Djentes dja N ben ku mas un live gosi li di oji nu ten ki sta en sima di tudu es inventu di kanpanha na undi ki nu tene PAICV dja toma fogu. PAICV dja toma Santa Catarina di Fogu y tanben PAICV dja toma Santa Catarina di Santiago. MPD sta en apuru, MPD dja dizorienta. Agora, es tene úniku fokus na praia, ma Deus ta djuda, ki nun makakisa nen nada ka ta kontise, mon sen faze es live. Nhos konpartilha, dja nen selebra, nen selebra. Ulisses Correia Silva dja doda. MPD dja disforma mo kel é maior vitória do mundo ki nu sa ta ben ten. E nos di Cabo Verde, nos di Cabo Verde responsável si kontese algun korupson na kontajen. Dja nhos konpartilha, nhos konpartilha pamo N tene notísia kenti pa N da nhos. N tene notísia kenti, nhos konpartilha, txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis. Djentis, ali, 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 ali sondajen, ali sini tudu fetu dja termina. PAICV dja toma Cabo Verde. Agora, nu ta falta Santo Antão ki sta, sta, sta em apuro pa es perde, pamodi gente Santo Antão ka kre pia MPD, mas dja es kansa ku MPD. E São Vicente N ka sabe mo ki ta ben fika, pamodi São Vicente la N ka sabe, o Cid ku PAICV ten ki kebra kel MPD la. Gente, maior vitória ki sa ta ben ten Xa-m fla nhos tudu algen di PAICV li. MPD dja pirdi na Praia ku Francisco Carvalho. Es kre o es ka kre? Agora, es sa ta gasta dinheru, bo na Santa Catarina, fladu, es sa ta buska algen na tudu zona, es ta poi na karu pa ba otu zona pa ba mostra kuma es tene txeu algen. Moda na Son Filipi onti ki es faze ka pega. Meia noite kau vaziu. Es so ku algen ke ka di Txada Son Filipe. Nha jente, MPD dja dizorienta jentis. Agora, eli, dia dimingu nu ta poi nhos na nhos lugar ki nhos ka debe nunka mas. Ulisses Correia Silva, 2025 bu sa ta ben fronta. Porque nu ta ben da riba di bo. Gentis, nu sa toma Câmara da Somara, Brava, Brava N ka sabe, Brava N ka sabe, Brava N ka sabe pamodi gaju di Brava es fala esa forti. Brava N ka sabe, ma fogu dja sta tomadu. Gentis, nhos konpartilha, xa-m da nhos notísia li. Na, som, na, na, na fogu PAICV dja rigresa dja toma se kaza Filho pródigo dja rigresa pa kaza Algen di Fogo nunka mas nhos ka ta para na mon di MPD Agora N sa dexa kanpanha termina pa nu ben faze go un trabadju di rais Trabadju di rais N tene proposta pa PAICV. É ka pa dexa la kanpanha pa nu ben trabadja pa kore ku MPD. A partir tudu algen manda pa tudu algen di PICV kel vídiu li. Xa-m xa-m konpartilha nha vídiu. Gentis, N sa ta manda es mensajen li pa tudu algen di PAICV. Nhos konpartilha, jenti, nhos konpartilha, nhos konpartilha. Voz di Povu sa ta ben torna un prugrama pa da MPD na txon. Purki é povu ki ta manda. Voz di Povu sa ben torna na un kanal di da MPD na txon. Dirijentis di PAICV, pamo PAICV sa forti. Trabadju N tene uns ajendas, uns prugrama skritu y Voz di Povu é diáspora. Tudu diáspora sta ku Voz di Povu. Voz di Povu ta poi da maioria absolutu. Óra ki Francisco manhan, dispôs di manhan, dumingu, da xikotada jeral, Fogo da geral, Santa Catarina da geral e câmaras di MPD, kes ki ta fika, anhos nhos ta ben, nha di. Tudu kel ki nhos faze na ténpu di PAICV na opozison, PAICV dja ten spiriénsia di kuzê ki es sufri ku nhos. N krê fala ku nhos di Francisco Carvalho. Francisco Carvalho trabadja na Praia pa 2 anu. Kel otu 2 anu foi Covid 19. E ka konsigi faze ninhun trabadju pur kauza Covid 19 foi un foi un krizi internasional. I guvernu di Kabu Verdi en plenu Covid 19 maltrata Kanbra di Praia. Ulisses Correia Silva é é algen más mau, más friu, más seku ki izisti komu primeru ministru ki surji na Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva ka ta txiga karkanhada di Veiga. Veiga pode tinha ses prubléma, ma Veiga tinha un kuza, Veiga ta lutaba pa xis kuantidadi di povu, pa txeu koiza. Veiga faze alguns koizas, e faze koiza mal, ma e faze algu. Ma kel Ulisses Correia Silva li dja mete mpd sen rumu, sen direson. Nu tene guvernu abandonadu, guvernu di Kabu Verdi dja kai. Nu ka tene ninhun ministériu ku ministru xintadu na se na se na se ministériu ta trabadja. Es sta tudu na rua, dinheru ki es sa ta gasta na viajens, dinheru ki es sa gasta na luga karu, es sa ta intxi algen. Djenti, ami sa da nhos novidadi, koiza fresku. Es sa ta gasta dinheru ta luga karu, ta paga algen di un zona pa ba faze kanpanha la otu zona. Kel-li ki é maior disgrasia di mpd. Purki, N sa dexa nhos kel-li klaru. Djenti, nhos obi, N sa dexa nhos kel-li klaru. Nhos konpartilha, nhos konpartilha, jenti. Djenti, nu kumesa festeja, nu kumesa kria kel, kel enerjia puzitivu. Nu kumesa, nu kumesa, nu konpartilha, tag nomi di algen. Nhos obi kuzê ki sta kontise li. Mpd. Es é ton buru ki es atxa ki intxi karu na un zona pa ba faze kanpanha la kel otu zona pamodi ta da-l votu. Ami N ka papia na kili antis pamodi oji é últimu dia. N dexa-l pa últimu dia pa mi N papia ku nhos un koza inpurtanti, pa mi N mostra-u burisi di mpd. Mpd é un partidu ki dja sta mortu. Tudu nhos di mpd nhos pode ba, nhos pode, nhos pode sai di Kabu Verdi. Tudu kel ki faze mal, tudu nhos ki roba terenu, ki bende kuzas di algen, ki faze tudu maldadi, nhos ta ben paga-l en kuantidadi. Pamodi sta algen xintadu ta spera pa mpd kai pa diskonta tudu koza, é vingansa. Djentis, ami N odja sta algen ki tene raiva di sufrimentu ki es pasa na mon di mpd pa 8 anu. Agora, tudu rikeza ki nhos konstrui ta ben fiskalizadu. Agora, kuzê ki N krê fla nhos un kuza? Ulisses é ton besta, MPDs é ton buru, ki es atxa ki intxi karu di algen di un zona ba faze kanpanha la otu zona, nhos para N konpartilha djentu, di un zona es ba faze kanpanha la otu zona, pamodi pamodi es ta ganha ileison. Aki, anhos é ka bon di kabésa ô kuzê? Ma ago nu nen faze un. Dja N txoma N trankuiliza algen di Praia li. Tudu kel kanpanha mi N tive informason, ma N ka papia, N ka papia purki si N papiaba es ta mudaba di stratéjia. Ami N tinha dadus na mon. Oji é últimu dia, kau dja sta fitxadu i. Kanpanha dja sera, manhan é diskansa, dia dimingu pa ba vota. Tudu algen pa ba vota na Francisco Carvalho. Ses dinheru ki es ta da nhos dja kaba, ka ten dada dinheru mas. Pamodi dinheru es pode da manhan pa nhos pode ba vota. Ma nhos toma dinheru nhos ba vota na Francisco Carvalho pa nu toma Asenbleia Munisipal di Praia Geral ku 70 pur sentu di Asenbleia Nasional di Francisco Carvalho. Li ki nu ta odja Kabu Verdi ta toma un novu rumu. I dispôs, kuzê ki N krê fla nhos, gentis? Kuzê ki N krê fla nhos? I ami N tinha informason ki ti algen ki sa ta luga karu, algen ki es paga dinheru, purki es sa ta paga algen, es ta leba pa Txada Santu Antóniu, kumisa di Txada Santu Antóniu, es ta leba algen di Txadinha, di Várzea, di tudu lugar ki é di mpd. Ku kes jovens ki es tene, pamodi sta txeu jovens ku prubléma di droga, di álkua, otu na dizenpregu, otu é profesoras, ki tene vida mariadu, sta algen ku prublémas. Nton, es é sta tudu kes algen ki nhos odja bistidu di kamizola brumedju di MPD, tudu es foi pagu, tudu foi dinheru, foi pagu kuza di múzika, foi pagu kamions, iasis, táxi, foi pagu pa bisti kamizola, foi pagu pa leba, pa konvida algen, bu ta paga algen pa ba konvida algen, pa paga otu algen pa torna traze. Nton es kria un redi di paga, ma es é ton besta ki es ka ntende pamodi es kria un imajen. I Abraon Visenti, N ta poi gósi li nhos ta odja, Abraon Visenti dadu 600, 600 i tal mil kontu pa es kanpanha. Gentis, kel-li é gravizísimu. Abo, Abraon, el ta ganha dinheru, ma el komu pulítiku ja ma el, Abraon Visenti N sta xintadu ta spera-l. Nhu pode panha nhu apon la na tribunal pamodi nhu nhu sta ta ba tribunal dja nhu dja nhu labantadu prusesu nhu tene prusesu levantadu nhu ten ki ba prova alguns kuzas ki nhu papia ami n tene monti informason di prusesu ki bu sta labantadu ki bu ten ki ba aprizenta pamodi ami é dodu ami bu fla-m ami é un duenti mental duenti mental Ami, ami, gente, ami é doente mental. Abraão ki flan ami é doente mental. Ami, ami nka ta labanta-l processo não. Ami é doente mental. Nhos considera Alex é doente mental. Ka ten nun doente mental. Doente mental pode papia kuze ki kre. Nton ami é un doente mental. Ami é doido. Abraão Vicente prova. É papia na rádio. Nton es gajo li, Abraão Vicente sa morre pa se boca. Agora, kuze ki es, ki N tinha informason é di manera ki es sa ta fazeba kampanha. Aes es atxa ki paga algen dinheru, es ka tive stratéjia, paga algen dinheru pa bisti kamizola, paga jovens ki ka tene trabadju. Rapaz es rapaz sa ta kume i ta bebe riba di ses kanpanha, ta viaja, ka na fin du dia ten ki kel dinheru ki es tene, rapaz ta ba bebe, ta txera kokaína, ta da pedra, mininas ta faze ses paródia. Nton tudu kel, es es faze un kanpanha di paródia, es ka faze kanpanha. di konkista povu. Kes o mesmu os algen ki es tinha, kes o mesmu algen ki es tinha ki es fika ta anda kel di un lugar pa kel otu. Nhos sa ta odja un situason ki MPD dja entra nel. Na Fogu e ka tene mas. Fogu ja e ka di MPD. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Nhos sabe ki Ulisses Correia Silva ka sa ta ben rasebedu na ninhun di kes kanbra di PAICV? Nhos sa ta odja un prigu ki guvernu sa ta ben entra nel. Ulisses Correia Silva, bo pode ba, ba prinda kabesa, pamodi tudu kes kanbras di PAICV ki sa ta ganha, pamodi abo kes ki sta na puder, Tarrafal, Santa Cruz, Francisco, kes ki sta, kes ki Bovista, kes é, kes é bu ka, abo si bu sa ta tomadu kanbra, bu atxa bu sa toma praia? Nau. Abo tudu kes ki kes ki di PAICV, kes a tudu sa fika na PAICV. Es ka es ka plania, odja kuzê ki es faze li. Es ka trabadja pa kel ki es sa ta ba perde. Aí es es abandona kuartel. Nhos odja kuzê ki es faze. Es abandona kuartel pa es ba toma otu kuartel. Es go kel otu kuartel ki es ba toma é kuartel tudu blindadu. Nhos sa ta obi? I kel se kuartel ki e ka kuida di se kuartel foi invadidu. Nton, é kel-li ki kontise. Agora nu en obi. Dja nhos konpartilha, tudu algen konpartilha es live li. PAICV dja toma Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva dja kaba ku MPD. Abraão Vicente ben go intera MPD, porque é um leviano. Abo Abraão Vicente dja toma dinheiro, é sta preparado pa sai di país. Abraão Vicente, a partir di segunda-feira, ta começa prepara se pasta pa el abandona Cabo Verde. MPD dja kaba. E alguém di dentro di MPD sta na guerra porque situação mas sim, mas sta nu ka pode fika, nu ka pode fika. Agora, kel música que es poi é pa es. Porque algen dentru di MPD ki dadu korti. Nhos odja, nhos ka odja algen di MPD ta da rostu. Ki da rostu é algen di guvernu. Kes algen ki ki é MPD orijinal tudu ka kria kel ekipa ki Ulisses kria. Nton, sta algen di MPD ki manda mensajen fla-m, Kabeson, algen menbru di MPD, el fla, Alex, nu ta fisteja tudu dirota di Ulisses Correia Silva. Pamodi el é mpd ma sa ta algen di mpd sa ta konkore sa ta sa ta ba vota kontra Ulisses pamodi é ka mpd ki sta en kau é Ulisses ki ten ki kabadu kel i Ulisses sa ta uza Abraon Ulisses Olavo Correia dja bai anhos ami N ten fe pamo N ta oia nhos xintadu na kadera di reu ah Ruben Brito abo bu ka da konta xa mostra un koza li Xa dau informason Rubin Brito. Abo, abo, abo tinda bu sa na no serteza, abo tinda bu ka korda. Oi li, nhos oi li, gente. Ilha do Fogo. Ilha do Fogo nu bai. Nuias dja toma assembleia ku 76 deputado e vereador. Votos 76%. 76% maioria absoluto. Nton, São Filipe é pa skese. Nuias, força la, nhos manda Nuias keli. Um parabéns pa bo. Nka mutu foka na kampanha na Fogo pa bo, si kuma nhos sta ta trabadja ben. E Manuel Teixeira na Santa Catarina sa ku 65% di voto. Gentis, nhos sabe kuzê ki é kel-li? 65 pur sentu di votu, vitória sértu di PAICV sobri mpd. Mpd, Santa Catarina dja bai. Santa Catarina dja bai. Fogu Santa Catarina dja bai. I Musteru Flávio Vieira ku 73 pur sentu. Unha mãe, 73 pur sentu. Nton, Fogo, fogo tem ki faze um. Xan da, xan da gente de fogo um, um coisa importante. Nuias, Flávio e também Manuel Teixeira. N sta da nhos un ideia importante. Dia 1, ora ki ganhadu, dia 2, ora ki nhos ta faze selebrason, nhos da volta fogo, nhos djunta tudu kambra na un so, Nhos selebra Fogu interu, indipendênsia da Ilha do Fogo. Ka nhos ba faze festa separadu, nau. Djunta tudu, nhos da volta Fogu ku tudu populason pamodi Fogu dja txiga mon di algen di Fogu, purki Fogu staba na mon di Ulisses Correia Silva, Santa Catarina. Purki Santa Catarina sa ta difikultaba tudu dizenvolvimentu y kontaktu entri Son Filipi y Musteru, purki guvernu sa ta kriaba so prubléma pa es. Nton, gósi, Ulisses ka meste txiga Fogu. Txandras Caldeiras ka mesti, ka mesti Ulisses, ka mesti projetu, ka mesti nada pa nunhun kambra na Fogo ka fazi nunhun projetu ku Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva é perdi Fogo. Nu bai go. La na Ilha di Santiago, Tarrafal dja-l perdi. Santa Cruz é perdidu. São Domingos, Isaías dja da-l na txon. E, e Praia Francisco sa ta toma certo. Cidade Velha dja sta tomadu certo. Agora Santa Catarina di a Somada, Somada, ai Somada, ai Somada, Somada dja ser tomadu, Somada dja ser tomadu, Somada dja ser tomadu, Somada dja ser tomadu, Somada dja ser tomadu. Somada, xa-m splika nhos kuzê ki ta kontise na Somada li. Na Somada, sondajen na Praia ta da Francisco Carvalho 70, 77 pur sentu. Na Praias, Francisco Carvalho. Agora, só ki manipuladu, 77 pur sentu pa Francisco. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Agora, nu ten ki ben odja-s go tudu na urna. Pamodi gósi li é pa ben kontrola urna. Gósi é urna, gósi é urna, gósi é urna, gósi é nozi, gósi é nozi. Kalker mal korupson ki ovi ten ki podu algen na kadia. Ten ki podu kadia, kadia, kadia dja txeran na algen di mpd. Kadia! kadia i nos i prizidenti di nos un minimu diskuidu un minimu trapason ki nhos da é morti ta da kadia ta da kadia pamodi Ulisses ka sa inporta e tomamus praia kustu ki kustar e ta kusta bida nton nhos pripara pamodi ta matadu algen ta badu kadia ta paradu ami N ka sabe nen na modi ki nhos ta ben fika pamodi povu ki é puder povu ki ta manda. Nton, Praia Francisco Carvalho sta dentu di kaza di algen. Nhos odja, é só jovens ki nhos sa ta odja na djuntu ku kel doidu levianu di Abraão Vicente ta anda. Kes é o mesmu algen. Ami ten un, un ki é profesora, ki é nha amiga, ki era nha amiga, pa mi N ka kre-l komu nha amiga nunka más. Dia ki el txiga pertu di mi, N ta fla-l, no, fika lonji di mi, ami N ka konxe-u. Ba fika, ba, ba, ba djobe kel disgrasiadu di kabron ki bu, ki bu, ki bu. E troka se amizadi, minina ki xinta na kartera na skola djuntu ku mi, ki N difende-l na skola na mininu. Senpri mi é djuntu ku el, senpri e kria, senpri nu ta brinkaba, senpri nu kontinua nos amizadi. N konxe se mai, N konxe se irmon, N konxe se irman, N konxe se kaza, dja N tivi dentu di se kaza. Pamodi es kanpanha li, es korpu di lixu dja distrui amizadi, dja distrui tudu algen ki poi kabésa ku korpu di lixu dja perde, dja perde amigu, dja perde irmon, dja perde amor, dja perde tudu. Nton nhos pripara, pamodi korpu di lixu da nhos dinheru, má e ka ta da nhos amor. Nhos ka tene amor mas. Algen ki ta apoia mpd ka tene amor. A es amor pa es kaba, purki ses lider ka ten amor. Abo modi ke bo ta ten amor si bu lider ka ten amor? Si lider tomba, tudu ta tomba. Nhos ta tomba moku djuntu kes. Nhos obi di kel kambra di praia, kel la ki sa ben dexa kuza. Agora, ten algen ki sa ba para kadia Pamodi es ileison li, sta pulísia judisiária na terenu, sta tudu instituison avizadu, tribunais, live ki nu faze, nhos oi li, kes lives ki nu faze ta papia sobri korupsons di votus, di poi fiskalizason, ki Francisco, nhos obi li, nhos obi ben kuzê ki Francisco papia, ku el kuza sta sériu, kuza ta ben da ka ta da kansera, nhos obi li gentis, nhos obi kuzê ki Francisco fla, nhos obi kuzê ki Francisco fla, para li pa nhos obi, nhos odja, nhos odja, nhos oia kuzê ki es faze li, nhos oia keli. Dja nu torna ben. Nhos obi. Nhos obi. Nhos ba ta obi kuzê ki el ta fla. Kel-la é karu ki sa ta sigi kanpanha di mpd. Dja Nhos obi. torna ben mostra nhos poka vergonha di mpd na tenta ngana povu Santa Catarina. Nhos obi. Tene más di 100 karu ki ben di praia nha frenti. Mi sta di praia 5 ora tinda N ka txiga Somara. Pamodi es ta faze un karavana so. Nhos oi ta subi la di más di 100 karu pa mi ngana gentis di Somara ma kel-li é so povu di Somara ki sta kos. Ma ka nhos kridita nau. Ka nhos akridita. Dja nhos odja? Odja, kel-li é so karu ki sta ben di praia. 700 karu o más. Es Gentis. djunta Santa Cruz, es panha São Domingos, Ben, Picos, órgãos, pa es faze un karavana só pa es txiga déntu Somar pa es fla, Nhos txeka algen ki ki nu tene li. Má oji gon ben djuntu ku es. N sta dismaskara-s pa povu di Santa Catarina sabe ma mpd na Santa Catarina dja kaba. Dja kaba, es ka tene letra, es ten ki ba buska riforsu nasional, ma nu sa ganha Santa Catarina. Dja nhos odja, dja nhos odja gentis, gentis, dja nhos odja kuzê ki N fla nhos, dja nhos odja kuzê ki N fla nhos, dja es eskese, a es eskese ki djunta karu, djunta algen ka ta vota. Abo tudu kes algen ki sta la, kes karu, kes tudu algen ki es tene djuntu ku es, tudu ka sa vota na es. Agora, si kre tudu vota, kuma kada un é di un konselhu, un é di Son Domingos, un é di Santa Catarina, kel otu é di Órgãos, kel otu é di Pico, kel otu é di kuza, es ta separa. Nton, na undi votu sta? Di Praia, na undi votu sta? Na undi votu sta? Es ta panha algen di Txada Santu Antóniu ta faze kanpanha na Son Filipi. Algen di Son Filipi i kel algen ki ba di Txada Santu Antóniu ki ba pa Son Filipi ki ta ba pa Txada Grandi ki ta ba pa Txadinha kel di Txadinha. Nton es sa ta panha algen ki é ka di zona es ta anda kel pa es pode mostra ki tudu pagu pa es sa ganha. Nhos é doidu. Anho nha skese pamodi é urna ki ta konta. Gelson Nhaku, abo pode ba boi di rotxa pamodi abo bu lider dja tomba. Abo, si abo bu sta na kel avion ki Ulisses sa ta labanta voo, abo avion dja kai. Abo bu sta tombadu. Abo li ka ten vive MPD mas. MPD dja perde Fogo, dja perde Santa Catarina di Fogo, dja perde Santa Catarina di, di Santiago. Nton MPD ka tene rumu, ka tene direson. Boa Vista sta perdidu. E, e Tarrafal sta perdido, Santa Cruz sta perdido, São Domingos sta perdido, Cidade Velha sta perdido, Praia sta perdido, Santo Antão, Ribeira Grande, Paúl sta perdido. Então bata odja, anhos dja é nhos fronta. Agora não é odja li. Não é odja mais um bes. Es mensagem é muito forte, nhos obi. Informação é o seguinte, Abraão Vicente recebe 600 mil conto pa fazer campanha, sendo que kel é desculpa. Bu ka meste 600 mil conto pa fazer campanha, bu meste 600 mil conto pa bu cumpra voto. Anton, du kre um, fra nhos população di Praia uh, pa ka bende nhos voto, pa nhos ka bende nhos cabeça. Ken ki bende se voto, bende se cabeça, bende se alma. Anton, portanto, nhos presta bem atenção, nhos sta atento ku nhos telefone dentu mon, ora ki alguém ba djuda cumpra nhos voto, nhos firma, ah, nhos faze filmagem, nhos manda, nhos tem 5 conto pa cada filmagem ki nhos tem prova ma ba djuda cumpra nhos voto. Dipos keli, tambe du tem pos na tribunal. Anton, nhos sta atento, ka nhos bende nhos voto, nhos vota com, com, ku consciência na kenha ki nhos kre vota. Ah, é um dever cívico, ma tambe é um kuza ki du debe spia pa kel ki é mindjor. Abraão Vicente é ka num candidato pa num cargo político na Cabo Verde, é, el sirbi apenas pa putaria. Abraão Vicente ta panhal ta poi el ku seba na Cabo Verde é vida di prostituição ku mintira. Obrigado desde já. Dja nhos odja, agora nu en odja mas otu, nu en odja mas otu. Não é não é toda gente que tem esta sensibilidade que o atual presidente da Câmara tem. Eu conheço Francisco Carvalho desde a universidade e conheço como ser humano e sei que a sensibilidade que ele tem para as questões da saúde mental não é algo que nós podemos encontrar com, com facilidade. Tanto que a única Câmara no país que nós temos o protocolo é com a Câmara Municipal da Praia. Isto diz tudo em relação ao, ao, à pessoa que está à frente da, da, da Câmara. Nós convidamos todas as câmaras praticamente para um protocolo deste tipo e o Francisco Carvalho foi o único que recebeu, aceitou e envolveu-se no projeto. Temos um protocolo que nós pensamos que deve continuar. Temos pacientes que nós achamos que devem continuar a ter assistência psicológica. Porque é importante? O, é, é importante que as pessoas não vejam isto como uma despesa. Vejam isso como um investimento aos seus colaboradores. Então não é toda a gente que tem esta sensibilidade que o atual presidente da Câmara tem. Vota Francisco Carvalho e Clara Nhos odja. Vota. Agora nu en odja agora. Nu en odja mundu, nu en odja mundu. Nhos para nun del. Nu en odja. Cabo Verde dja obseka ku Praia pamo kuze dja odja um dirota bedju ta ben es tene planu di ben roba ku nos i ben roba na mesa di votu keli é um prublema ke sta fazi grandi pamo ele ta da konfuzon dja odjadu di forma evidenti na. Nhos obi mas otu bes. Di Cabo Verde dja obseka ku Praia pamo kuze dja odja um dirota bedju ta ben es tene planu di ben roba ku nos i ben roba na mesa di votu keli é um prublema ke sta fazi grandi pamo ele ta da konfuzon dja odjadu di forma evidenti na. Gentis, kel é so pa nhos tene nuson. Governu di mpd sa ta ben poi algen ba para kadia. Purke ka Ulisses Correia ki ta ba kadia. Xa-m splika nhos pamodi li. Ulisses Correia Silva é moda kel kabeson di kes tra i trafikantis, kes kes kabeson, kes algen ki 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 kel kel kumu kel prizidenti, kel donu di es máfia interu. Nton, bo ki sa ta pagadu pa bu ba roba votu, pa bu ba poi votu, pa bu ba poi bulitin na ô pa troka númeru, ô pa ba indísiu di tenta manipula ruzultadu, bo ki sta na nozi, purki tudu dadus ten ki fika rizistadu. PAICV tene un ekipa forti na fiskalizason. Sa pulísia judisiária es avizadu, tribunais aviziadu, live ki N ta faze dja sta anunsiadu na undi ki nu faze várias vezes ta papia sobri pusível korupson na kontajens di votu. Nton, kenha ki ba tenta toma dinheru pa ba faze es falkatrua é ka Ulisses ki ta ba kadia. Nen é ka Abron ki ta ba kadia, purki es a es é kes algen ki ta fika di lonji, es ten ses mininu mandadu. Nton, nhos, nhos ta ba para kadia, ki N ka sabe nen kuandu nhos ta sai, purki es MPD dja kai, puder dja kai. Nton, pur isu ki N ta fla-u, Pensa un, dos, tres bes, purki bu pode perde bu mudjer, bu pode perde bu fidjus. Perde fidju bu ka ta perde, ma di bu leba fidju pa un situason difisil, purki si bu dadu 5 anu, 6 anu, 7 anu di kadia ku multas, bu sabe prejuizu ki bu ta ba poi na bu familia. I Ulisses Correia Silva ka sa ta ba kadia. El ten imunidadi. I Abraon Vicente tanbe ka se ka dodu ba faze koisa pa la para kadia, ma el tene un monti prusesu sa ta dja lavantadu, un dja un na Purtugal dja sta. I já já sa tudu kes prusesu ke txoma di Francisco di kurupson, di bandidu, di tudu nomi. Mi e txoman, ami e txoman di duenti mental. Ami é duenti mental ki é konsiderason. Pamodi ka ten nun tribunal ki ta fla, e ka fla pamodi N tene el gravadu. Ami é un duenti mental, duenti mental ka pode ser responsável pa kuzê ki el ta papia. Ami é un duenti mental. Agora tanbe, un u ki é inpurtanti, nhos ki sta tras di ba mexe na votu di algen, ami dja N txera kadia di algen. Gentis, ami N txera disgrasia di algen. Sta na tenpu, ami dja N faze nha life, ami dja N aviza-u. Bu ta toma dinheru, bu ta faze algun falkatrua. Imajina dispôs di tudu live ki nu faze di supostamenti korupson, nu traze es bonba li. Francisco Carvalho fla sin, es sa ta ba roba na urna i tanben na nozi. E ta da prubléma. I óra ki da prubléma, é kenha ki é di kórda más fraku. É un vergónha bu parse na tilivizon ô na jornal, na rádiu, ta kondenadu, ta ba tribunal, ka pa ba para kadia pamodi Ulisses Correia Silva, pamodi MPD. Nunhun des ka sa ta ba tra-u. Ningen ka sa, é mo trafikanti di droga. Ora ku a para kadia, es ka ta toka na bo la, es ta larga-u la. I MPD sa ben kai, pamodi dja el perde tudu kanbra, tudu puder akabou autártika. Abora ki un guvernu dja perde autarkias, pamodi dja perde Santa Katarina di Fogu, dja el perde Santa Katarina di di Somada, abo si perde mas 3 o 4, ke perde 4 kanbra, dja el dja el sta iliminadu. Ma es sa pirdi más, purki sima nu sa ta oia Santiagu interu, e pode fika so ku talves ku un kanbra, talves ku un kanbra, ma stan es sa pirdi mo ku kanbra na Santiagu, pamodi Tarrafal é di nos, Santa Kruz é di nos, i Praia é di nos, Sidadi Velha é di nos, Santa Katarina es sa ta pirdi, Son Dumingus es sa ta pirdi, Órgons es sa pirdi, Piku es sa pirdi, talves Kalheta ke pode fika kel. Nhos sa ta imajina frajilidadi di mpd pa frenti? Abo dia 2 nu ta odja mpd ta kai. Dia 1 ta votadu, dia 2 nu ta odja tudu kes lugar ki es staba na tudu ta kai. Abo dja Santa Catarina Câmara ta ser entregue. Na tudu dos Santa Catarina. Kel-li é un prejuízu dimás pa partidu. Pamodi mpd é un partidu ki ka ta pensa. É un partidu ki pensa ki Kabu Verdi é di bu mai ku bu pai. I Ulisses Correia Silva kóre ku tudu kes grandis líder. Abo Diku Monteiro, Eurico Monteiro. Eurico Monteiro é embaixador na Portugal. Modi ki se mudjer ta ba ser presidenti di Asenbleia Munisipal di Praia? Kel-li na kabésa di kenha ki ta kanba? Bu krê pamodi kel-li é sô na un doidu ki ta para? Modi ki mudjer di Eurico Monteiro, ki é embaixador na Portugal, un mudjer ki nunka anda tra txapéu, Kobon, i Txetxéni, São Bento, Floresta, Safende, São Pedro, é Copo Leti, kantu el ta sta na Cabo Verde el é di Copo Leti, é família kes gentis Copo Leti, gentis Brito, gentis Copo Leti. Imajina agora el Tarrafal não, Tarrafal é PICV ki sta na puder, Tarra, Lucas Fernando, Tarrafal é PICV ki sta na puder, PICV ka P, o PICV ka sta ganha Tarrafal, Tarrafal é di PICV. Abo sa fladu perde é kel ki el é el tinha kambra ki perde, ki é tomadu. Kel-li ki sa fladu. Nton, kuzê ki ta kontise? Panha un mudjer, ki é mudjer di enbaixador, nhos odja un mentalidadi. E panha un mudjer ki é mudjer di enbaixador di Diku, Eurico Monteiro, ki ta sta na Purtugal duranti ka se kanta anu na Purtugal, kantu di ki é, é presidenti, é, é enbaixador na Purtugal. I mudjer ta vive djuntu ku Diku. Djuntu, vive tudu kel anu la ku Diku, duranti 8 anu. Agora, kel levianu di korpu di lixu ki nunka murou na praia, pamodi el senpri fez parti du guvernu, el senpri vive na praia baxu di kustu di guvernu, agora el é ka ten povu, povu ka konxe Abraon, e konxe levianu. E ka konxe Abraon komu un praense. E ka konxe Abraon komu un umildi. E ka konxe Abraon komu un mininu di praia. E ka konxe Abraon komu un rabidanti. E ka konxe Abraon komu un pexera, ô un piskador, ô un taksista, ô un, ô un kondutor di asi, ô un pulidor, ô un grateru, ô un algen, purke é na kel meiu la Abraon Visenti ka konxe bedju, ka konxe jóven, ka konxe jardin, ka konxe skola primária, ka konxe liseu, ka konxe nada di praia, nunhun funsionamentu di praia ka konxe. Ku agora e panha ku Abraon Vicente, oi Ulisses mo ki dode, panha Abraon Vicente ku mudjer di embaixador. E tra un ministru di dos pasta ku un mulher di embaixador e ba poi e ba poi na Câmara Municipal pa concorre. Ma Ulisses, abo é estúpido, mo. Ku tudo alguém dentro de MPD pa bu poi pa concorre pa praia pa apoia Abraão Vicente e cá pa apoia presidente da Assembleia que ta vive lá Portugal. Não, bo ka sta bom di cabeça não, ma bo keli ki loucura. Agora, é tanta desordem que es tene, no tene governo que tudo abandonado, ministro ka sta ta trabadja. Ministro sta tudo na rua ta viaja. Cabo Verde sta sem governo gosi li. Pamodi abo teneba um ministro di negócio estrangeiro na Assembleia Municipal ku 72 deputado. Kel-li ki loucura! Pamodi um governo ki ka tene projeto pa praia. Cabo Verde, MPD dja bai. Lau, MPD dja bai. Manhan é dia di nhos diskansa. É último dia. Nhos diskansa, ka pa nhos abô di rotxa. Pamodi ora ki segu ta konduzi povu, kel povu si segu tomba, tudu ta tomba. Si kel líder tomba, tudu kel-la ta tomba se tras pamodi es sta tras di segu. Nton tudu algen di MPD dja nhos perde dje. Dja more dje. Ka ten tadju mas. Ora dje fitxa, urna dja ben, ka ten kau di bai mas. Ago ken ki ba roba votu, kel é bu bu juiz, bu oredja. Pamodi kabuverdianu é ka buru i algen di PAICV ki sta la é ka buru. Manhan é, no, lo, manhan é ka gera, bo. Abo gera é dia 1 na kontajen di votu. Tem boka. E poi, e, e, e poi Abraão pamodi tem boka sabe. Não, Abraão ka tem boka sabe. Abraão, Abraão é pior político que surge na Cabo Verde. E tive quatro pastas. E tive de, de comunicação social. E tive aquele outro que é de um coisa assim de, como é que se fala, de indústria, um coisa assim de indústria que tinha lá, e bem dado de mar, e bem dado de cultura. Que lá foi maior desgraça para mim. Ulisses Correia Silva construi casa riba da areia. É corre que tudo que é alguém de MPD, que tem poder, em vez de pôr livramento, ministro. E poba Diku, ministru di Justisa, e trazeba kel, kel ki, Filumenu, kel ki sta, kel otu, kel ki sta la na Bruxela, i e traze kel otu, kel ki sta li na Nbaixada di Mérka, kel ki sta na, e, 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 e tra tudu kes menbru, kes pedra inpurtanti, vizigodu. Ó lau, lau, Abraon é vizigodu, Abraon dja fronta. Abo Abraon, dispôs di ki MPD dja kai el tudu kel inerjia ki el fla. Nhos ta lenbra kuzê ki Abraon fla? Óra ki kes tudu inerjia negativu stene, ago sta ben da-u el. Abraon, eli, Abraon Visenti dja da-m péna del. Abraon Visenti, ami dja da-m péna bo. Pamodi abo tudu kes enerjia di kabuverdianu ki bu ki bu ki bu negativu ki bu papia e sa ben moku pa riba di bo. Abo na kumunikason susial ora ki bu sai di ora ki bu sai di puder algen ta pudi txomau nomi ki kre. Bu sabi keli? Abo ora ku sai di puder ku ka ten bu ka ten puder mo eli ami é primeru bom ami si ami pode txomau di nomi ke bom mi txoma ami ami duenti mental ami pode fla ma nka sa ta txomau gosi no nsa ta dexau ora ki bu perde ki dja bu ka tene puder go mo nta mo nta ben faze un video pa nben kobau ka pa nben konta kel koisa di lura ntene-l. N tene dadus. Nu ta ben konta-l. N ka sa ta papia kli pa ka ben baradja sentidu pa ben fladu el é ki sa. Nau! Ami N sa dexa-u perde pa dispôs pa nen dizarma-u pamodi abo abo é un disgrasia di bu família. Ami, ami é ka disgrasa nha família pamodi ami N tinha prubléma. Agora bo é disgrasia di bu família pamodi abo bu poi tudu bu família em kauza porque abo bu mexe ku tudu koitadu bu insulta mudjer koitadu bu insultan na merka bu insulta yuka bu insulta tudu algen di facebook abo bu faze abo Vicente faze gera ku tudu mundu nunka nhos odja Ulisses Correia Silva ataka un algen. Abraão Vicente é ka sabe kuzê ki é faze. Abo bu mexe ku sentenas di algen ki tene puder na mon, puder di komunikason sosial. Abo nsa xintadu ta spera-u. Abraão Vicente é ka diputadu nen di, mo, N ka sa ta fla nomi inda nau. N sa ta spera. Abo, abo ka ta ser diputadu nen di ka, kel ki é ka omi, ma N sa spera-u. N sa guardadu, N tene-u xintadu ta spera-u, Abraão Vicente. Mo kadera ta kenta-u, N sa xintadu ta spera-u, Abraão Vicente. N sa xintadu ta spera-u. Dia un, N sa xintadu ta spera-u. Pamodi kel tudu algen ki bu poi, ki bu ataka, kel tudu mal ki bu faze, Mos, bu ta ben tudu kel inerjia ku fla, oh mi, ami é nau. Kes tudu algen ora ki meste-u, ki ten inerjia negativu ta ben na bo. Ago nos tudu ta ben go pa bo go. Tudu kel inerjia, kel ku planta é kel ku ta kodje. Pur isu N sta li ta torna da nhos mas un kuza. E ta ganha juis. Na, na, a, a el nen juis e ka ta ganha, pamodi el nu sta ben pila-l. É pa pila-l. É pa pila-l, ka tendênsia ta ben subi. Abo tendênsia ta ben subi, kel tudu briu ku ten ta ben subi. Abo bu atxa, bom, nu sta xintadu ta spera-u. Ami ta duen di bu filha, ta duen di bu fidju, purki bu fidju ta ben odja tudu kes kuzas li na Facebook. Sima mos fla, si se filha odja-u ta beja Ulisses Correia Silva, ki es faze montajen. Ha? Imajina, é, Abraão Vicente ka, Abraão Vicente ka pensa nem na consequência. É um, deixa eu explicar nhos um coisa ali, que é para Abraão Vicente. Abraão Vicente, abo bu ka pensa nem na consequência. Ninguém ka ta toma nenhum decisão sem analisa consequência. Decisão bu ka ta analisa não. Bu ta analisa consequência. Pa bo ka ta vive ku decisão. Abo bu di rocha é ka nada não. Agora, bu ta faz assim. I ah, sabe mata kabesa. Algen óki ta mata kabesa ka ta pensa na más nada. E txiga poi korda mata kabesa. E ka ta pensa na konsikuensia. Pamodi el ta móre, ta bai. Ma abo bu ka móre nau. Abo bu ka móre nau. Bu atxa ma bu móre? Bu ka móre nau. Bu sa ta ben guenta tudu kel ki bu planta. Abo ka analiza konsikuensia di bu mudjer, mó ku ta ben fika kel. Bu ka analiza konsikuensia di bu fidju, mó ku ta ben fika kel. Bu ka ta analiza konsikuensia di redi sosial, mó ku ta ben fika kel. Abo ka sta analiza di kes puder, kes ganansia ki bu ten, modi ku ta ben fika kel? Di kes leviandadi, disparati, tudu ku fazi, poi algen ta kore mo dodu bu tras, ta fai tudu pamodi bu tene dinheru, di 600 mil kontu ki mos fla bu dadu. Bu ka sabe, abo bu ka pensa ninhun konsekuensia. Abo fla sin, nha mai pari-m segu. Agora, tanbe bu ten ki paga pa nha mai pari-m segu. Purki tudu mundu sta ben di riba di bo. Pur isu N sta fla nhos, gentis, N tene mensajen, Nuia sta ku 50, xa N torna abri kel, kel informason. Nhos obi li, gentis. Para, nhos diskulpa-m ki digu. I. Nuias, nhos obi li. E aí pessoal, kel é nhos mano Willy Semedo. Na ki Gostaria Willy que Semedo? convida nhos tudo pa Mi sabe di Willy Semedo. Gosi ka ten Willy Semedo. Mi sabe di Willy Semedo. Nhos ben odja li, gentis. Nhos ben odja pa nhos ver kuze kuza mo ki sta. E sta li na Ilha do Fogo, 76% pa Nuias ku Asenbleia Absolutu. E Manuel Teixeira na munisípiu di Santa Catarina di Fogo, 65 pur sentu. 15 pur sentu riba di 50 pur sentu. 15 pur sentu. Inda pa ba dividi go pa UCID, pa PP e tanben pa PMPD. Odja, maioria absolutu. E tanben na Musteru 73. Fogo, algen di Fogo é dodu, ma algen di Fogo ora ki poi kabesa na lugar ka ten algen mo algen di Fogo. Fogo sta di parabens. Ami é dodu na fogo, ami é Pina Araújo di Fogo. Ami é por isso ki nha kabesa ka mutu bon. Por isso nsa fla nhos gente, nu da um palma pa fogo, gente, nu da um palma pa fogo, pamodi fogo é ilha, é ilha ki toma primeira decisão di kore ku MPLA. Nu da um dedu pa altura, um dedu pa altura pa fogo. Um dedu pa altura pa fogo, gente, um dedu pa altura pa fogo. Nu faze la um bolon pa altura pa fogo. Nu da la, nu faze kel kel festiju, nu faze la, gente, kel festiju. Nu da-l, nu da-l, nu da-l, nu faze la pa fogo, gente. Gente, kel-li é pa fogo. Kel-li é pa fogu. Fogu, fogu, dja fogu, dja toma indipendênsia, dja fogu. Tudu foguenses pa kumesa. Fogu é ilha más sábi di Kabu Verdi dispôs di es revoluson li. Pamodi fogu dja toma indipendênsia, dja kóre ku mpd. Fogu ka krê mpd más. Kel-li é maior vitória. Ami N ten rispetu gósi pa algen di Fogu. N pensa nhos é dodu, má dodu é ka nhos nau. Dodu é algen di mai. Mai ki ten dodu. Mai sta karegadu di dodu. Dodu na MPD. MPD ta kai, inda sta fika la. E mai, nhos ta fika ku MPD. Nhos ta fika nhos ki nhos é MPD. N ta spera ki nhos ta perde, mas si nhos ka perde, nhos ta fika nhos ki nhos ki é MPD. Pamodi MPD é pior partidu ki Zé Alex. Abo é Pina. Ami é Pina tanbe. É, nos é família, bo é di Pina. Nos é família, nos é un só. Nton, Fogu sta na top. Gentis, Nu da un dedu pa altura pa fogu Tudu algen di fogu Anos tudu é di fogu Nos tudu é di vulkon Fogu é lumi lumi Santa Catarina tanbe Djenti no para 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 li Badiu tanbe sta na top Badiu dja ka toma e Fika so Calheta São Miguel É so Calheta São Miguel ki sta fika kel É so Calheta São Miguel Pamo Calheta São Miguel E kel, kel, kel presidenti di Calheta São Miguel é fidju di Ulisses. Pamodi Ulisses ta tene-l mo se fidju. El é, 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 é bon rapaz pa Ulisses. Nton, aí el sta la ben engajadu, el ta fika la. Agora, kel tudu otu Câmara ta peda. Bon, MPD dja kai. MPD já era. Ken ki é MPD, bu pode pega bu, bu dukumentu, bu ratxa. Bu ben pa nos. Bu ben pa ladu li, pa ladu di povu. Pamodi MPD ka kredu, ma mo el, el. Xa-m fla nhos un koza li. Dispôs di es autarkias li, Voz di Povu ten ki ben trabadja, nu ten ki ben trabadja gó li na Voz di Povu, nu sa ta ben kria un prugrama ki é pa salva Kabu Verdi di mon di mpd. A partir di dia 1, nu sa ta ben kria un prugrama na Voz di Povu pa nu en salva Kabu Verdi di mon di mpd. Nu tene un monti vídiu di ses porkaria ki es faze di trabadju. Nton PAICV ten ki ben invisti li na Voz di Povu. Li ta fika un prugrama di da mpd na txon. Maio sta ku PAICV. Bon, si Maio, bon, ele, Afonso, si, si PAICV bai ti ganha Maio pamodi agora, agora Ulisses é pantera. Nu ta ba pôs la na kel portu ki, ki ta nkadja. Nu ta ntera-s na areia. Na kel areia di kais. Nhos obi, prugrama li, Voz di Povu, N ta ben troka tudu, N ta ben pô-l bandera, tudu, N ta ben faze-l, N ta ben pô-l pamodi, ali, xa-m fla nhos, ami é ka PAICV. Ma pa kóre ku es guvernu li, ami ami N ka nporta. Pamodi fla ami N ka ten kabésa dretu. N ta bira, ami N ka ta bira PICV, ma N ta faze kanpanha pa PICV más di ki algen di PICV. Pur isu ki nu meste traze Rui Semedo ten ki ben pa live na Voz di Povu. Jenti, nhos ta kre Rui Semedo na live na Voz di Povu? Nhos risponde-m. Tudu algen ki sta li, Rui Semedo, Janira, nu ta ben traze un ekipa pamodi li ki sta votu di diáspora. Jenti, nhos aserta o N sta eradu? É un investimentu a sériu. Kel-li é investimentu di DMPD na txon. Nu ta pidi João Batista, nu ta pidi Rui Semedo, nu ta pidi Janira, nu ta pidi tudu kes kabeson di PAICV. Ben pa live, nu ta bisti so di bandera pa luta di indipendênsia, liberta Kabu Verdi des disgrasiadus, nu ta ben faze kanpanha. I tudu algen, diputadu di PAICV ta ben live, nu ten ki ben trabadja go en Ku lokura ku tudu pa nu mostra Ulisses Correia Silva ki ta manda é povu. Nos tera é di nos povu, nos tera é pa nos povu. Amílcar Cabral, nhos sa ta odja li, nhos para li, kel Alex ki sta pa li sin, nhos sa ta odja li, N tene bandera di Amílcar Cabral, N tene nha bandera Amílcar Cabral, N tene-l guardadu. N ta ben poi bandera Amílcar Cabral, bandera di Kabu Verdi, bandera kel di antigu bandera verdi, amarelu ku vermelhu, N ta bisti di amarelu ku vermelhu, N ta poi nha kuza pa tras, nu ta ben faze Kel un anu é un anu di trabadju. É un anu di trabadju más di ki parlamentu. Pamodi parlamentu é pa lamenta, parlamentu é ba diskuti. Tudu fepu, Janira i robadu votus. Sin, ami N sabe pamodi Janira, ami, ami N xatia ku Janira pamodi el ka faze nada kantu el robadu votu. Mas kel-la é pa nu diskese É pa ben trasa stratéjia pa nu ben faze kanpanha li na Voz di Povu, pamodi li kel é maior podcast ki ten, é diklaradu. Anos nu kre povu, anos é voz di povu, nton PAICV portas abertu, o CID tanben portas abertu i tanben nhos obi li, dispos des ileisons, Dispôs di ileisons autártika, PP porta sta abertu, menus mpd ki ka ta entra nes kanal li. Es ka ta ben propi. Es kanal li, mpd ka ta entra nel, é proibidu. Li ka ten dimokrasia, pamodi es é ka dimokrata. Es nunka es priokupa ku vós di povu. Es es ta txoma-m di bandidu, es ta txoma-m di ladron, es ta txoma-m di maltrata nha família, di drogadu, di dodu, di tudu kuza. Nton, li é ka ses palku. Ta ser go PP, PTS, N ta traze Romeu di Lurdes, N ta traze i i kel otu Cid i PAICV. Pamodi ten ki ben trabadjadu. Nu kre odja PTS ku diputadu dentru di asenbleia. Nu kre odja PP ku diputadu dentru di asenbleia. Nu kre odja i u CID pa omenta diputadu. Nu kre odja PAICV pa omenta i toma Kabu Verdi pa goberna Kabu Verdi. I nu kre odja mpd ta kai. Kel prugrama li se keda di mpd. Prugrama di Voz di Povu é keda di mpd. Ano, ami diklaradu, ami é úniku ómi kabuverdianu ki ta diklara sen partidu, pamodi ami é povu. Nton, es prugrama li ta ben fika mpd, keda di mpd. A partir di dia 2 nu ta kumesa plania, nu ta odja si nu ta traze Janira Ofer Amada pa ben presta. Ta, primeru é Francisco, Francisco ten ki ben papia, el komu Vitória, nu ta ben konvida tudu algen, pamodi PICD ten ki solidifika pa kore pa mpd pa kaba. Gentis, mpd pa kaba. Nu kre UCID pa subi, nu kre PTS pa subi, nu kre PP pa subi. Mpd pa nunka mas, nunka mas pa kel partidu li ka entra pa ben poi povu nes disgrasia li. Kel di Veiga é midjor di ki kel di Ulisses li. Mpd di Veiga, nu pode papia tudu koiza, ma dinheru sirkula. Si kre gos bende txeu kuza, es faze kuza, ma avion vua. Agora, es guvernu li tra-nu avion, tra-nu barku, tra-nu kumida, tra-nu, e bende-nu ti aros ki dadu pa da povu. Ma guvernu li ka ten piedadi. En plenu Covid 19, e ronba baraka di koitadu. Es guvernu li, kel guvernu di mpd li, kel, ami N ten serteza ki Veiga era imposível. Em plenu Covid 19, na stadu di emerjênsia, ki pa tudu algen fika dentu di kaza, algen go na, algen na pidon, algen na baraka ki ka ten kaza, des leba veiga ka ta ba rombaba es el. N ten serteza absoluta, gentis, el pa más serteza ki N ten. Pamodi Veiga ka faze mutu ka faze mutu txeu kuza pa Kabu Verdi, ma e faze. N ten serteza 100 pur sentu ma Veiga ka ta poba ninhun koitadu pa ronba se baraka. Kel-li é inposível. Ami N se pa Veiga ka ta fazeba kel-la, pamodi Veiga ka Veiga ta pensa, e ta pensa na votu. Pamodi Altu da Glória gosi tudu é Francisco. Francisco nunka poi nun koitadu na rua. Francisco ta pô dentu kaza. Francisco ta pô dentu kaza. MPD ta rombau baraka. Ta pô na rua ku bu baraka. Baraka, men. Baraka é funku. Baraka. Mó ki mudjer ta toma banhu, mó ki mudjer ta pupu, mó ki mininu ta deta, mó ki friu, tudu txuba, sol, ku ku meza, kadera, kama, tudu podu na rua, riba txada. Mó nhos é mau. Deus ta faze se justisa na ora serta. Pur isu ki N ta fla nhos, pa tudu algen manda pa prizidentis di PAICV, nu kre rui simedu na vos di povu. Pa nhu ben papia-nu di tudu kes falkatrua di mpd, pamodi é li ki imigranti ti sta. Kel-li é pa PAICV, PAICV. É na kanal di Voz di Povu ki tudu imigranti sta. É li ki sta puder di imigranti. Famílias imigranti é li ki sta. Nton, diáspora ki é votu. Es anu es ta perde diputadu di Amérika. Mpd, nu ta ben trabadja pa mpd perde diputadu na Amérika. Nu ka meste diputadu di mpd na di Merka mas nu ka meste. Di Europa tanbe nu ta ben traze algen di Europa pa ben papia. Ten, ten ki ben tudu kes diputadu, diputadu di PICV, diputa, diputadu di PICV di Europa i diputadu di PICV di Amérika. Gentis, nhos obi li. Mandadu notisia gosi di Xan Exe, pamodi mi tudu ora sa ta manda notisia. Gentis, ami N ka sa durmi. Ami N ka sa durmi. Ami N toma féria, mi N ka sa durmi. Nhos obi, mi N ka sa durmi. Xan Exe ki mos manda-m li. Nhos para di gentis mandadu notísia gosi di talvez é algun bomba ki ia sai. Xa N odja kuzê. Para, kel-li na undi? Nhos odja. Nu sisti. Sta live, gentis. Ei, si mi sta live. Ah, mundo! Pa N dexa nhos, gentis, pa N dexa nhos li. É li ki nhos ta odja lonji. São Francisco ta bota na PCV, PCV. PCV. Compartilha, compartilha, gente. Francisca toma praia. Txada Santo António ka ta boia. E A, E I, C, V. Tudu algen dedu pa altura, dedu pa altura. Oh, nhos oi ti ki koisa é ke. Gentis, nhos obi li. Nhos obi, N ta ben konpartilha na nha pájina, nhos ta pode panha-l, pamodi N ka ta ben fika ku koiza ta aguenta na mon si pa N odja, pa N odja. Ok, gentis? Nhos da un dedu pa altura pa nu dispidi. N ta konpartilha na nha pájina, nhos ta pode panha-l tudu, pamodi nu sta djuntu, pa nu pode oia-l diretu, ok? Nhos da un dedu pa altura, tudu algen dedu pa altura, dedu pa altura. Un dedu pa altura. Xa-m konpartilha-l na nha pájina. Dja sta konpartilhadu. Ami dja sta konpartilhadu. Xa-m odja. Xa-m ben odja-l na nha pájina. Gentis, xa-m ben odja-l na nha pájina li. Dia nu pode volta, volta pa nos terra. Dja N poi na nha página, gentis. Volta pa nos terra, Cabo Verde. Nhos oia mundu la, pa terra ki é di nos. Volta pa nos terra Cabo Verde uh, Volta pa terra que é di nos Pa esperança nu tem Nu junta mão nu compu nos Cabo Verde Ka nu espera só pa Ulisses bem destrui país. Es múzika li é un grandi konpozison di Sinhor Norberto Tavares. Si algen li ki konxe, ken ki ka konxe pa ba na YouTube, na Google pa poi Norberto Tavares, ta ba obi grandis mensajen ki kel omi li marka, dexa rejistadu. Gosi un mensajen go pa juventudi. Undi juventudi sta? El fla jovens. Nu alegra, nu ocupa, nu salta, nu aproveta tempu, nu celebra vida. Ou ku fomi ku fartura, ou kansadu diskansadu, nu vivi sempri alegri. Nos vida é nos saúdi. Si sol ta nasi tudu dia, algen ta nasi djuntu ku el, nu kria nos propi filosofia pa nun dia ki manxi ka ser igual. Juventudi é novu lus di mundu, lus ki ta liga pa dianti. Viva juventudi! I gosi ta txoma en reprezentason di juventudi Carter Monteiro pa da nhos dos palavrinha. Nu bai, Carter, odjau! Nu bai, DJ! No, bo link ka sta na li dja spara djents eh ami link ka sta na live no bo li dja spara ses live xa ndjobi dja spara live ami sa ripiti kel kes kuza mi dja ntoma atenson para di djents dja spara di ndjobi PAICV. Es ten ki transmiti, PAICV ten ki transmiti-l diretu, es ten ki transmiti-l. Es ka tene-l na pájina diretu. Jenti, es ka tene-l na pájina diretu. Es ka tene-l na pájina diretu, ka sta ningen ta da-nu notísia. Nu sa ta ben odja kel-li, nhos odja li. Aquele ki trabadju ki PHCV sa nel. Hã? Gentis, nhos oia mundu la. Não, ma nu para. Keli é ka, é ka, keli, keli é ka direto ki sta. Keli é ka direto ki sta, gentis. Kel é ka direta, mi nka sabi kuze ki PAICV sa ta pensa. Para li nben na nha live, npoi npoi nha live porque nben transmiti un koiza ki ki es ka teni na live. Akel é kuze ki es sta na el, nhos para di gentis. Gentis, xa nfla nhos un koiza li. PAICV, PAICV ka podi fazi kel li, es ten ki transmiti gentis. Ma nu sta li ka nu en kondenas gosi li mas debe ser ma e pa bu bai Cabo Verde so kuandu PAICV sta na puder di non si non es ta pobu djuntu ku Amadeu no ma mi e dodu Abraham Vicente fla mi e duenti mental Djentis nhos obi li PAICV es fazi kampanha es fitxa kampanha es ka poi live di ses ekipa pa nos ki sta na stranjeru nu odja. Não, kel é ka sa, kel é ka sa dretu. Gente, kel ki ka sa dretu nu ten ki reklama. Kel é ka kala, kel é ka laka grandi kes da pô nos nos nu faze kampanha, nu ta kre nu ta kre tenel na live. Nhos txoma gentis la pa filma pamodi nos nu kre Alex. Devia ser algun kuza ki pasa. Ah, tanbe Loco Andrade, talvez tanbe es blokia algun kuza, algun kuza di internet, pamodi kel-li ka ta faze sentidu. PICV sa ta fitxa kanpanha. Kantu es abri kanpanha, es tinha live, multidon. Gósi go ki es sa fitxa kanpanha, multidon ka ten live. Gentis, nhos responde-m li. No, mi dja N preokupa. Ami N kre odjaba tanbe kel fexu la, N kre odja kel sabura la, N kre odja kel povu la ta liberta. Purki Kabu Verdi é di nos tudu, gentis. Nos tudu ten direitu di nu ten un padás di txon di nu faze nos kaza. Bo ki é imigranti, para bu pensa, odja ki família é bo. Bo ki tene melhor kondisons di família. Nton txoma bu família ka sta na puder es ka es é kapaz di tudu. Nton ya dji Louco Andrade dja N intende dja N intende mensaji dja N intende pamodi es ta blokia live es ta blokia internet es ta es ta faze tudu kuza. Kuzê ki ta kontese? Nton kuzê ki N kre fla kada un di nhos? Nhos ki sta li na live si abo bu ka sta na Kabu Verdi bu ka pode vota ma bu ten voz pamodi bu família é bo. Ka ten ningen ki konxe bu família midjór di ki bo. MPD dja kai. Má anos nu ka kre pa kai, nu kre pa nu intudja-s. Gentis, nhos kre pa nu intudja MPD? Sô kai é ka sufisienti pa es pode labanta. Pa nu intudja MPD? Nhos risponde, pa nu intudja MPD? Ô bu ka dodu? Nau, nau, mi é dodu própi. Nau, fla mi é dodu. Gentis, pa nu intudja MPD? Pamodi es partidu li. Tormentanu ti nos imigranti ki sta fora di país. Ami na Merka, MPD ta tormentan. Algen na Holanda, MPD ta tormental. So nu pensa na Kabu Verdi, tormentu danu. Pamodi es guvernu di tranu avion di nu a Kabu Verdi. Es guvernu li aumentanu taxa na alfandega. Es guvernu li ka ka sa dexanu invisti. So nu pensa, gente, so nu pensa na Kabu Verdi, disgrasia, tormentu, raiva, purki es guvernu li é un guvernu ki mata fidju di imigranti, e poi fidjus di imigranti diskonektadu Kabu Verdi pamodi si pai ka sta konektadu é fidju ki ta sta. Nton pur isu ki N ta fla kada un di nhos, mpd ten ki kabadu kel. Nos ki ten ki kaba ku mpd, pamodi kel mpd la nen pa ka nase mas. Pa, ma ki na legislativa pa el fika baxu di PTS. Pamodi es mpd la ka bali pa nada. Si e perde tudu kes autarkia, signifika ki a legislativa é bomba. Santa Catarina é di nos, tudu dos Santa Catarina, Maria Gomes. Kuzê ki N kre fla nhos, gentis? Sin ki es kanpanha kaba, nu sa ben kria prugrama ki é pa kaba ku mpd, iliminason di mpd. Nhos é pamodi ami N ka sa ta pensa so na kanpanha di autarkia? Nton, kuzê ki N sa fla nhos, nu ten ki konvida Janira Ofel Amada pa ben pa live li. Kenha ki ta kenha ki kre Janira Ofel Amada na live na sivi na Voz di Povu? Pa Janira ben papianu, pa mi N gosta di Janira ta papia, ma na kriolu, pa el ka ben bon, Janira é bon na kriolu. Gentis, nhos ta kre Janira da dedu pa altura, pamodi nos nho nhos ten ki faze post, nu ten ki ben djunta gosi li pa nu kaba, pamodi é ka pa dexa la na béspa kanpanha, pa nen faze kanpanha nau. Gosi é ka óra di spera, é pa selera, sima es fla, pa selera. Gentis, nhos odja li. Nhos kre Janira na live? Nhos kre Rui Simedo? Ami é dodu na Rui Simedo pamodi kel omi la ten un puder di fala ki ami N ta dexa-l avontadi propi. E ta ben el ora ki Rui Simedo ben voz di povu ben papia, gentis N ta dexa-l avontadi, N ta fla Rui Simedo toma mikrofoni bu papia pamodi ami N sta li so pa N prende ku nho. I tanbe Janira tanbe ave Maria! Pa ben li. No, mi N gosta tanbe di João Batista. Gentis, ami N ta fla nhos klaru, es mpd li nu ten ki ben kaba kel na diáspora. Nu ten ki tra kel-li ta bai pa PAICV. Alex, voz di povu, ta konprimiti ku voz di povu, ku imigrantis, pamodi mi é voz di imigranti, pa tra tudu diputadu di mpd. Di diáspora. Kel é ka un maior vitória ki nu ten? Nhos responde, gentis. Gentis, kel é maior vitória ki ten. Live sta na onda amarela. Dje, nu tormenta-s, gentis. Nhos tormenta-s, nu tormenta-s. Ami sta sabi. Gentis, ami oji N ka ta durmi. Ami oji N sta atentu, pamodi mensajen ta ben di tudu kuza, é kapas ti di podu uns mandadu kes kuzas más kenti ki ten. Pamodi oji ami N ka sa durmi, mi N fla nha mudjer, oji N ka tene tenpu pa bo nen manhan. Mi N ka tene tenpu pa nha mudjer nen oji nen manhan. Kuza ka sa ta panha praia, gosi é so kel-li. N ka meste sabe más nada. Ami N tene kumida dentu di kaza. Ami N sta di féria i N tene kuartu banhu pa N toma banhu, N tene, N sta na nha studu, N tene tilifoni, N tene un, dos, tres tilifoni, N tene iPad, N tene karegador, lus li ka ta bai. Nton ami oji N sta xintadu na tronu. Kuzê ki N ta fla kada un di nhos? Maior vitória di emigranti é rinka kes diputadus ki es ten, mpd ten di diáspora. Ya, é kela própria força. O programa é de nós, programa é de nós tudo, programa é que é de meu não. Kuzê que N kre fla nhos? Maior vitória di diáspora é, é rinka kes diputadu di MPD. Nu ka kre diputadu di MPD di diáspora, ma é ka ta representa-nu. Diputadu di MPD ta, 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 ta difende Ulisses Correia Silva. Nu tene kampanha forti pa nem faze. Nu tene trabadju di reis pa nem faze. Ami N sta fla nhos, ami N sta na un revoluson. Ami, PICV sta ta luta pa PICV subi puder. Ami N sta ta luta pa pa MPD kaba. Nton nu sta na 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 dos barku ta ta konplimenta konpanheru. Purki ami N ka kre odja un diputadu di MPD nen na Europa, nen na Afrika, nen na Amerika. Pamodi diputadu di mpd é ka diputadu di povu, diputadu di mpd é diputadu di Ulisses, nen é ka di mpd. Mo kel-li dja da-s medu propi. Tempu e ta durmiba pa fora kaza. Nhos obi li gentis, nhos obi sen sa fla nhos li. Maior vitória di imigranti é kóre ku diputadu di mpd. Kel-li é maior vitória ki ten. N ta torna ripiti nhos, maior vitória di paicv é kóre ku diputadus di mpd di diáspora. Kes diputadu di paicv ki sta di na Mérka, es ten ki kumesa ben pa Voz di Povu. Nu meste oja Gracelino, nu meste odja kel sinhor, kes Pires, kes jentis, kes, kes tudu sinhoris ki é, ki é diputadu. Tanben kel di Europa tanbe ten ki ben pa live. Francisco n ten ki trazel pa live pa nu ben kumesa trabadja pa kaba ku diputadus di mpd na diáspora. Nu ka kre nu agora go podi go ben ser go di UCID, di PAICV, di PPE ou di PTS ou di ki for, ma diputadu di mpd na diáspora nu ka kre mas. Diáspora ta da kosta a diputadu di mpd porque diputadu di mpd ka da na avion. N ta splika pamodi ki nu ka kre diputadu di mpd. Nu ka kre diputadu di mpd pamodi e ka da-nu avion, e ka da-nu transporti, e ka da-nu alfandega, e ka da-nu investimentu, e ka aprosima-nu di familia. Es ka kria un pulitika di taxas di inpostu pa kon ki imigranti ten fasilidadi. Es ka da-nu statutu di imigranti. Es ka valoriza-nu. Na Covid 19 nu substitui guvernu, nu da dinheru, nu da povu, nu salva povu. Es es da-nu ku pou, es maltrata-nu. I ti inda es ta kontinua ta maltrata-nu pamodi es txoma-nu di duenti mental. Un duenti mental ki manda más di 300 kontu pa Kabu Verdi duranti épuka Covid na organizason di di N organiza, di djunta dinheru pa manda pa Kabu Verdi. Si tudu duenti mental ta poba organizason pa kriaba, pa mandaba, nu manda kuazi 400 kontu, 300 i tal kontu pa Boa Vista pa ten água, pa ten kumida, pa ten kuza pa distribui. Kel é un duenti mental ki un kandidatu txoma-m. Pur isu ki ami es guvernu di mpd li ten ki kai. Agora diputadus ten ki koredu kel. Nunka inbaixador di mpd, nunka inbaixador di mpd li na Merka txoma-m. Nunka ora ki N ta fla N ta bai la, el e ta sta senpri okupadu pamodi N kria papiaba ku el. Nton, ora ki un inbaixador, inbaixador nau, konsulu. Embaixador Filomeno, kel-la N ka sabe del, pamodi el ta sta la pa ka sabe undi. Ka embaixador, konsuladu. Konsulu, kel sinhor ki es ta fla é bon sinhor, nunka N odja-l na embaixada. N ba embaixada uns dos, tres bes, N ka konsigi papia ku el. N tenta txoma pa es, N ta ten enkontru ku el, pa N fala-l sobri alguns prujetus, algun koza, purki algen di mpd ka kre imigranti. Konsuladu di mpd, N bai, kes funsionáriu trata-m dretu. Funsionáriu trata-m dretu. N ka ten nada di papia di funsionárius ki staba ta trabadjaba. Kes funsionáriu ki ta trabadja na konsuladu ka ten nada a ver ku konsulu, konsulu ta podu ta tradu, ma funsionáriu ki staba la trabadja dretu. N ta dexa kel-li ben klaru. Mas N ta fla-u, konsulu nunka Konsulu para pa obi vós di povu. Ami é un instrutor di Green Arts, di artezanatu di Kabu Verdi. Ami é algen más influensiador di Facebook kabuverdianu na diáspora. Mi é vós di povu. Nunka konsulu resebe-m. Nunka N ta pega tilifoni ta fla-l e ka sta, N ta tenta marka ta fla-l e ka sta. Nunka tanbe N larga-l da mon. Gosi tanbe é ora tanbe di nu ben luta. Purki sima es ta fla, sonbra di koku ta ta da sonbra e e e sonbra di koku é ka bon sonbra, ma e ta da sonbra na kaza di otu algen. Pamodi ka ta da sonbra na pé. É sin ki kel konsul li faze. El é da sonbra lonji, e ka da sonbra na pé. E ka nunka e aseta-m. Ami N ka konxe-l, nunka e xinta pa el papia ku mi, nunka e obi nha prujetu, e ignora-m, e atxa-m kel-li. Gosi N ta mostra-s go pamodi li na diáspura, imigrantis ta sta ku imigranti. Imigranti. Anos nu ten un dor. Imigranti ka ten ami ku nha dor, abo ku bu dor, no. Dor di un imigranti é dor di tudu imigranti. Ora ki nu ka ten avion, é tudu imigranti ta sufri. Ora ki nu ten un alfândika kuruptu, bandidu, ladron, nos tudu ta sufri la. Ora ki nu ka pode invisti na Kabu Verdi, é tudu di nos. Tudu imigranti sufri kes guvernu li. Nton nu ka kre nunhun diputadu di diáspura di mpd más, nen pa Mérika, nen pa Europa. Na kel mandatu, antis el perdeba na Mérika, falta-el poku pa perdeba, má des bes igual el ta perde. Pur isu ki N ta fla paicv, N kre pa paicv ben ben Voz di Povu, intrivista na pa ben Janira, pa ben Rui Semedo, pa ben João Batista, pa ben tudu diputadu di di mpd li na diáspora, diputadus na Kabu Verdi, diputadus di Europa, purki é úniku manera ki nu ten di nu konsigi poi povu pa odja ki di faktu es ekipa li é midjor pa Kabu Verdi di ki kel disgrasia di Ulisses Correia Silva ki ekipa bu ka sabe ki ekipa oji é un Manhan el ta troka-l pa kel otu, dipôs el ta troka-l pa kel otu, el ta djobe sô ses interesi. Mas, ami, kuzê ki N ta ben iziji di paicv é óra ki toma país, nu krê odja un inkéritu di merkadu di koku, nu krê odja inkéritu di TACV, nu krê odja inkéritu di 50 milhons di euru ki dadu pa ospital, na undi kel dinheru bai i kel dinheru ten ki ser intregu pa podu na kónta pamodi ospital ka fazedu. Ka ten ospital fetu. Na un anu es ka pode faze kel ospital, purki dispos di dia 2, entrada di 2025 pa 2026 pa ten ileison, nton es ka ten komu faze kel ospital. Nu tene dengue dja invadi, nu tene paludismu dja toma, nu tene algen ta more, nu tene nível di pobreza, miséria sta dimas, algen ta vive ku 90 skudu pa dia, nu tene jovens tudu na dizenpregu, Álkua, droga, prostituison dja invadi, duénsa dja invadi. Nu ka tene avion, nu ka tene barku, nu ka tene ivakuason, nu ka tene ninhun kondisons. Kabu Verdi non produz nada. Kabu Verdi produz prostituison. Kabu Verdi produz disgrasa. Es guvernu li ten ki kai. Gentis, es trabadju ki nu ta ben faze li na Voz di Povu, kel-li é más ki kel di Kanbra Munisipal. Pamodi kel-li nos di diáspora nu pode vota. Kel-li nu ta mostra nos puder. Nos nu pode vota na legislativu i na prizidensial. Kel dos ileison ki sa ta ben li, nu ten ki ben kultiva. li na es kanal. N ta fla nhos un kuza, Nunhun kanal ka da rostu, xa-m papia di sima pa nhos intende, nunhun kanal ka da rostu pa diklara luta kontra korupson di Kabu Verdi. É ka ora ki nu kumesa na terenu ki es es dizaparese moku. Ka ten nun kanal ki ben. Ami N sta xintadu ta spera kes podcast. N sta xintadu ta spera nhos. Pamodi es ora ki bu ganha, tudu ta ben bu tras. Ora ki ganha, es ta ben mostra pamodi es é, es apoia PAICV. Ami N ka PAICV. Es apoia Francisco. Ami N ka odja apoiu di ninhun podcast na diáspora. Gentis, es koiza li sta klaru. Ami N kondenadu ti tribunal N sta lebadu. Es luta li é sériu. Nhos ki ta sisti povu ta sisti live nhos ka sta levadu. Pamodi kel podcast li é pa muda manera di kabuverdianu pensa. Pamodi li bu ten ki ten kodjon, li bu ten ki ten koraja, bu ten ki ten determinason, bu ten ki ten bu ten ki ser valenti, bu ten ki ser determinadu, bu ten ki ten konvikson. Bu ten ki ten un palavra, bu ka pode ser dos kuza. Ami é diklaradu pa da es guvernu li na txon. Tudu mundu sabe, Ulis sabe, Abraon sabe, Olavu sabe, tudu ministru sabe, ami es tenen na tribunal. Nton, ti ex-prizidenti sabe. Nton, kuzê ki ta kontise? Kanal ki ta ben kontuina ta luta pa rivoluson di Kabu Verdi, pa tra puder di guvernu di mpd, pa kaba, pamodi li é ka parlamentu, li é povu. La ten parlamentu di diputadu, li é parlamentu di povu, li é vós di povu. Nton li, nos tudu é prizidenti, nos tudu é diputadu. Es guvernu li da-nu so disgrasia. Es guvernu li da-nu so tormentu. Gosi é ora di nu djunta, di nu labanta. I es Praia para Todos é la ki es kre ba mexe nel. Dia, dia dos, ku grasa di Deus, nu ta labanta ku vitória. Gentis, ami kre pa N ba toma féria trabadju. Pa mi dja ami dja N xis dia pa mi N ka sabe nen kuzê ki nu ta faze i purki es praia para todos ami nha felisidadi sta na kel kriansa ki ka tene kumida ki mai sta na dizenpregu kel studanti ki ta tirmina skola ka ten dinheru di paga skola. Kel idozu ki ka ten kuartu banhu ta pode ten kuartu banhu. Kel kaza ki ka ten agua pa ten agua. Kel kaza ki tetu sa ta kai prigu di mata família pa ten tetu. Pa kes jovens ki sta na droga, na álkol, na prostituison, ku prubléma mental pa pa ten proteson des, pa ten prugrama pa juda-s pa sai di kel mundu di lokura, purke kel mundu di lokura, vive na álkol, Vive na droga, vive na prostituison, bu ka ten futuru. Pa kes jovens ki sta dizusperadu ki ten putensialidadi ma ka tene kondisons, ki ta pode ten kondisons. Pa rabidanti ten milhor kondisons di es trabadju ku formason i tanben ku alguns dinheru pa djuda-s a invisti midjor. Pa pexera ten un merkadu di pexi. Nu ka ten merkadu di pexi na praia. Merkadu di pexi é ka la na un padás di merkadu pa poi pexera nau. Merkadu di pexi é un lugar ki bu ta ba kunpra pexi. Ka ten la é merkadu pa peska. Nu ka ten es merkadu. Un povu das ilhas ka ten merkadu di pexi. Si anos nu ten ma mar di ki tera pa agrikultura nu ten merkadu pa tumati, merkadu pa sabola, merkadu pa kila. Agora nu ka ten merkadu go di pexi anos é dentu mar. Kila é un lokura pa ten es merkadu di pexi. Pa kes kondutoris di iasi, kondutoris di taksi pa nu ten mas taksi i mas iasi. Pa Kanbra di Fransisku da mas mobabilidadi pa kon ki kes pesoas ten ses propi enpreza. Pa imigranti. Ba ten fábrika na Kabu Verdi, na Praia. Nhos sabe, N ten serteza ku vitória di Francisco, fábrika ta ten na Praia. Fábrika di koltxon, fábrika di mobílias, fábrika di, di vendas di produtus di konstruson. Fábrika di areias, fábrikas di, fábrika di peska di pexi, konserva di pexi, fábrika di karvon, ki mai pode sportadu karvon pa la pa faze kel fábrika pa ten más melhor proteson, fábrika di sal pa sal ser más ben trabadjadu, más kultivadu. Pamodi nhos odja un sentidu li, nhos para nhos pensa nhos odja. Anos nu sta li, nu ka sta inporta ku poku algen ô txeu algen. Nhos obi un kuza mutu inportanti li. Tudu Kabu Verdi debe ten fábrika di sal pa produzi sal pamodi sal ta ben di agua salgada i di mar. Ivapurason di agua di mar ta vira sal, sal ta fika. I sal, kel sal pode ten go kooperativas ki ta transporta tudu kes sal ki ta sportadu pa mundu fora. Kazus di na Amérika, kazus na Europa, kazus na tudu lugar, purki sal di Kabu Verdi é sal orgániku, ka meste poi iodu. N ta kridita tanbe ki ta ben ten transformason di agua salgada na agua dósi. Ki ribeiras, kes barajens ki sta fetu la, ten ki ben kel ki sta ku difisiensia ten ki konpodu pa midjoradu pa kel agua para na ribera pa agrikultura produzi. Tudu ilhas di Kabu Verdi é un putensia agríkula, é ka só Santiagu. Xa N splika nhos pamodi li. Kel-li é kuzas ki N studa. Kel-li é kuzas ki N studa. Nhos obi mutu ben li. Kel-li é kuzas ki N studa. I agrikultura, bu prisiza di 3 fatoris inpurtanti na agrikultura. Bu prisiza di sol, bu prisiza di terenu i bu prisiza di agua. Nu ten sol, nu ten terenu, nu tene agua. Agua so ki agua sta na mar pa transforma-l en agua dos. Kel 3 faktor li nu tene-l na Kabu Verdi. Ninhun pulítiku di Kabu Verdi nunka pensa na transforma agua di mar na agua dos, pô-l na ribera, para-l na barajen. Tudu kaza ten agua, tudu zona dentu di fora ku agua, tudu txada ku agrikultura, tudu ribera ku tumati, sabola, ki nu ta pode ten industrializason di mundu rural. Ma algen ta fla, Mo, la é sunhador. So ken ki ta sunha ki ta voa. Kantu kel primeru omi ki sunha na faze avion, es txoma-l di dodu. Kantu Galileu fla ki é ka Téra ki é séntru di universu, mas é séu, é ka tioséntrika, mas é elioséntrika. Mo, Galileu ba para kadia. Galileu ba para kadia, ba para glutina, pa matadu pamodi el so konta mintira. Di faktu, es ben odja, sientifikamenti ben aprovadu dipôs ki di faktu é sol ki é séntru, é ka Téra. Nton kuzê ki ta kontise? Ami N sa ta odja Kabu Verdi ta ben dizenvolve ku es novu guvérnu ki sa ta ben surji. Pamodi kel novu guvérnu ki sa ta ben, Kabu Verdi ten ki produzi. Ka ten nun país ki ta dizenvolve sen produson lokal. Ka ten nun país ki ta produzi sen fabriku lokal. Ka ten nun nun país ki ta produzi sen produtu brutu internu ki é pa omenta. Ka ten nun país ki ta dizenvolve se ka ten sportason di se produtu. Un país ka ta dizenvolve na inportason, el ta dizenvolve na sportason. Nton ka ten nun país ki ta dizenvolve sen mon di obra kapasitadu. Tudu país na mundu ta dizenvolve é ku se povu. Nhos sabe kel-li? Ba Fransa, ba Olanda, tudu país ta, ki ta dizenvolve, tudu país ta dizenvolve primeru el ta proteje se povu. Dispôs kel ki ta resta é imigranti ta ben pa ben trabadja, pa ben konplimenta. Kabu Verdi ten tudu di sta na top di país du mundu, pamodi nu ten maior rikeza ki un povu ten más di ki diamanti, más di ki pitróliu, ki é mar. Nos mar é un rikeza inkondisional. Nu ta vive sô di mar, sen txuba. Nhos sabe kel-li? Sô di mar Kabu Verdi ta vive. Gentis, nhos ka ten noson di kuzê ki é mar. Pamodi sô mar é turismu. Turista sta na mon di italianus, di fransês, di europeus. Sal, Boa Vista, tudu é di ses. Nhos imajina, nu, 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 nu faze, nu faze un, un, un apanhar. Sal i Boa Vista, kantu bilhons ki es ta faze anual na turismu? Nhos responde-m. Es fla ki na Kabu Verdi ta entra kuazi 1 milhon di algen na Kabu Verdi di turista. 800 mil, 900 mil, 700 mil. Nhos imajina kel-li é sô na Sal i Boa Vista. Maioria por sentu, 95 ou 96 por sentu, tudu pa Sal i Boa Vista. Nhos imajina Kes ke na dos ilha. Ago nhos imajina ago kel otu 9 ilha ago é modi? Si turismu bai pa Mai, bai pa Brava, bai pa Fogo, bai pa Santu Anton, bai pa Son Visenti, bai pa Santiagu, nhos imajina dinheru ki ta entra purki klima é u mesmu, mar é u mesmu, kel ki es ta atxa na Sal es ta atxa na Mai. Es ta txal tanbe na Mo na Santiagu, bu ten Tarrafal, bu ten Ribeira das Pratas, bu ten tudu. Tudu ilha di Kabu Verdi ten mar. Agora, ta dipende di mo ku ta splora-l. I kaba nu ten kel klima ki é un klima spetakular. Kel ki ten na Sal i na Bovista é kel ki ten na Mai, na Brava, na Fogu, na tudu. Nhos ta ntende pamodi klima na Kabu Verdi el ta varia ku altitudi, non ku latitudi. Kabuverdianus i kabuverdiana, ku keda di guvernu di mpd, ami N ta kridita ki es kanal li, nu ta ben djunta, nu ta ben konvida algen pa ben traze prugramas ki bu ta odja pamodi bo Kazu di Maria da Luz Cristalesina Oliveira, ki é irmon di Amadeu, el é un dentista. Se klínika pode ser muntadu na otus ilhas, ki algen ka ten ki disloka di Mai pa ba praia, pamodi bu ten klínika la. Kel klínika ku ten la, pamodi bu ten mon d'obra la, bu ten trabadju la, bu ten produson la, kada ilha ta produzi. Ora ki kada ilha ta produzi, el ta para êxidu rural. Un piskador di Mai, el ta produzi pa fábrika di peska na Mai. Un piskador na Santiagu, ta kriadu fábrika na Santiagu tanbe, ta, ki é Pedra Badeju, ki é un zona piskatória, Portu Muskitu, ta podu barku na mar pa peska. É ka, é ka europeus ki ta ben piska na nos mar, nos nu ta piska na nos mar. Pamodi ki nu ka pode piska na nos mar pa nu inlata, nu, nu inlata nos pexi? Nhos responde-m. Algen ta fla-m ami é sunhador. Ten algen ta fla-m, Alex, abo pode transforma água, do, água di mar na água dosi un monti di dinheru. Ma monti di dinheru ku kel 50 milhons ki Ulisses dadu ki ka faze aeroportu, ki ka faze hospital, kel é kuzê? Abo, Kabu Verdi ta gasta anual, sa, es anu ki ta ben, anu pasadu foi kuazi un 10 milhons di dóla so pa turi, so pa pulítikus viaja pa fora di país. Agora N ta faze nhos un pergunta li. Na 10 milhons di euro, ki retornu nu ten di kel dinheru? Nhos responde-m. Ma si bu panha kel 10 milhons di euro, bu kunpra 20 barku di peska bu poi na mar, Oia kantu rikeza ki bu ta ben traze pa família i pa kumunidadi i saúdi alimentar purki peixi é ban di proteínas i proteínas é muitu inpurtanti pa nos imunidadi i ta ben traze mas pexera, mas merkadus di pexi i nu ta pode exporta nos pexi, nu pode konserva. Txen txen fla nhos un koza, anhos ka ten noson. Abo nu ten kavala Kavala é un na Kabu Verdi kavala é pexi koitadu. Na Merka kavala ta fladu makro. Makro ke é un é tanbe enlatadu mo sardinha ke kavala enlatadu ki N ta kunpra. Mi N ta kunpra kavala enlatadu txeu li sabi propi pamodi el é ban di karni. Nu ten txitxaru ki ta enlatadu, nu ten sera ki pode enlatadu, ta fladu sera ten un nomi si ki es txoma sera, ki é sore fish or something like that. Nu tene nu tene txitxar, nu tene sera, nu tene atun, nu tene i i i kavala. Kes é pexi ki ki nu ta tene. Ten pexi ki ta ben na redi, plonbetas. Ten pexi ki ta pegadu na redi, ki é kuantidadi, lula. Tudu kel-li ten na Kabu Verdi. Kabu Verdi é mar. Sô di mar nu ta vive. Nu, el nhos ka ten noson, purki nunka nhos inxinadu ka nos é riku. Nunka nu inxinadu na skóla di mininu pa bu inkutidu na bu kabésa ki Kabu Verdi é riku. Abo na skóla sa fla Kabu Verdi é póbri, é un país insular, é un país ki ka ten agu. Abo, abo, mo ku ka ten agu si u ten mar? Agora, nhos repara li, o maior investidor na Cabo Verde, nhos sabe kenha? Ami por isso ki N ta oia es governo di MPD li, nu ten ki ben faze un trabadju koletivu. Nu ten ki ben traze povu, poi lánpida na menti. Abo ora ki bu ta sunha, ki bu ta ivolui. Abo ora ku tradu sonhu, bu ta enpobrese, pamodi bu ta vive na prezenti i prezenti ka ten nada. Abo é futuru ki ta ileva-u pa frenti. Bu ta sunha na ten un avion, bu ta bu ta trabadja, bu ta stratejia, bu ta faze ajendas, prugrama kantu kusta, bu ta pô faze investimentu. Kel-li ta fladu, abo bu ten ki pensa futuru, bu ka ten ki pensa prezenti. Pamodi prezenti é kel ki bu ta odja, futuru é kel ki bu ta pensa. Nu ten ki dizenvolve ideias. Nhos imajina, nhos imajina un koiza di muitu inpurtanti. Un mininu ta entra skóla primária, nos tudu, es ta fla-u, país é póbri. Abo kel ki bu fladu na mininu é kel kel ki es planta na bo, é simenti ki es pô na bu kabésa. Kabu Verdi é pobri, anos insular, nu ka ten agua. Spera txuba un anu pa kel otu, anos mar karegadu di agua. Ago imajina ku keda des guvernu mudadu un transformason mental, purki é un trabadju di tudu i todos. Ami N ka más intilijenti ku ningen, abo é intilijenti. Ma so ki bu inkutidu pamodi bu intilijensia ka ta sirbi. Un algen pamodi el sta na guvernu el ta atxa ki é bo, abo i ka ningen. Abo é un imigranti bu ta trabadja, bo si ami N ta ajuda Merka dizenvolve. Imajina tudu imigranti ta dizenvolve mundu fora, ago nu ka pode dizenvolve kel porkaria di país la. Ago pergunta ki N faze nhos, nhos odja un kuza li, ami é kel-li ki N ta ben pidi guvernu ki ta ben tra ki ta ben entra dispos di mpd. Mpd li ten ki sai. Kel li ki é kanpanha ki é pa ben faze. Nhos imajina, ken son os melhores investidor para investirem em Cabo Verde? Nhos fla-m un papel na português. Kenha ki é kes midjor investidores ki pode ba invisti na Cabo Verde? Nhos responde-m é kenha? N kre odja nhos opinion. N kre odja si nhos sérbru sa ta funsiona. Kenha ki é o melhor investidor pa ba invisti na Cabo Verde? É imigrante, é bo. É bo. Pamodi, você pamodi? Pamodi dinheiro ta fika na banku di Cabo Verde. Bu ta invisti na bu konselho. Bu ta invisti bu família, bu vizinhos, bus amigo, bu komunidade, bu kultura. Dinheru ki xinês sa ta tra di dentu di Kabu Verdi é dinheru ki nos imigrantis sa poi na Kabu Verdi. Dinheru ki italianus i fransesis sa ta tra na Kabu Verdi é dinheru ki nos mar, sol, kel turismu ki sa ta da, e ta sai tudu pa fora di Kabu Verdi. Mas ora ki nu tene 50 fábrika di imigranti dentu di Kabu Verdi, ki kada fábrika ta nprega, pur izénplu, un 200, kel otu 100, kel otu 50, kel otu 400, kel otu. Nhos ta imajina kel dinheru mo ta sirkula dentu di Kabu Verdi? Nhos se kantu kriansas ki ta pode ten midjór skóla, jardin, alimentason, transporti. Purki si entra 50 fábrika na Kabu Verdi, 50 é ka nada. 50 fábrika é ka nada. Si entra 50 fábrika na Kabu Verdi interu, é pa na buska mon di obra la Senegal, la Guiné. Kabu Verdi ta torna un Dubai, pamodi nu ka ten mon di obra pa 50 fábrika, purki kel 50 fábrika e ta kria produson brutu, e ta dizenvolve otus indústria i kumérsiu a volta del ki ta prisiza di mon di obra. Abo ka ta kria 50 fábrika, kuma é kel 50 fábrika? E ten kes trabadju adjasenti. Bu ten ki ten kamion pa transporta, bu ten ki ten kontentores, kes armazen, tudu kela ten ki ten trabadju. Bu ten ki ten tanbe lojas pa distribui. Bu ten ki ten é un investimentu ki nho nhos ka ten noson. Ma nhos ta oia ta fla asin, Francisco fla asin, N sa kria 4 N sa faze investimentu di 4 fábrika na praia. Abo 4 fábrika na praia, ka bo é fábrika nau. Abo odja kes sirvisus adjasenti ô paralelu a fábrika ki ta uza trabadju di kel fábrika. É sima un fonti. Bu tene 4 fonti, ten kanalizason di agua, na kel kanalizason di agua kada kaza ten se tornera. É sin ki é kel 4 fábrika. Si kel é fábrika di xinelu, nhos sa ta imajina kantu loja ki ta bende kel xinelu? Nhos ta imajina kantu rabidanti ki ta bende kel xinelu? Nhos sabe, kel, kel-li na xinelu, ka? N sa ta fla go, abo nho, nhos sa ta odja kel mon. Francisco papia kel-li, N ta ntende. N ta ntende pamodi e ka konsigi bai na fundu pa el splika-l total purkê ta leva tenpu. Es sa ta splika, el fla asin, na kada fábrika si ta nprega 400 algen. Nau! Fábrika ka ta nprega 400 algen. Dentu di fábrika ta nprega 400 algen, ma produson di kel di fábrika kantu algen ki ta nprega ki ta distribui tudu kes produtu. La bu ten más kamion, la bu ten más mekániku, la bu ten más kondutor, la bu ten más strada. La bu ten, pô, strada ten ki konstruídu, ten ki midjoradu kondisons. La bu ten ki ten más armazén. La bu ten ki ten más loja. La bu ten ki ten más banku, pamodi dinheru ta sirkula. La bu ten, é, é un konjuntu di trabadju ki ta aglomera a voltas, kel-la ki ta txomadu di dizenvolvimentu. Tudu sta ganha. Abo dja un algen ki ta trabadja na fábrika, el ta meste kunpra un pexi. El dja ta pode kunpra un pexi. Kel pexera ta meste kunpra un karni. Kel algen ki ta kria karni ta meste kunpra, pur izénplu, un pon. Padaria ta omenta. Tudu kel sirvisu paralelu i dinheru ta fika déntu di Kabu Verdi. Kel dinheru ta fika la, ta sirkula, sô ta omenta, ta omenta. Agó, ospital ta midjora pamodi bu ten un populason más saudável, mental, spiritual i fíziku i emosional. Bu ten família, rapás, jóvens ta kumesa kaza pamodi bu ten un kaza pa poi bu mudjer, pa ten bu fidju, pa ten bu família. Bu ta ten lus, bu ta ten tilifoni, bu ta ten agua, bu ta ten tudu purki bo bu ka ta dipende di pidi guvérnu. Bu ka ten ki ba pidi kanbra, bu ka ten ki pamodi bo é indipendenti. I kuzê ki ta kontise? Kes imigranti ki invisti, imigranti óras ki invisti, es ta invisti na se kaza. Kabu Verdi é nos kaza. Tudu imigranti ta oia Kabu Verdi nos kaza. Algen na Kabu Verdi ta oianu komu txeru maleta pamodi menti sa pobri. Imigranti ta ba Kabu Verdi, oh bu tene txeu perfumu ta txera sabi. Nau, mi ka tene perfumu ta txera sabi. Ami é ka perfumu ki mi trazeu. Mi trazeu trabadju. N kre odja bu fidju ta ten bolsa pa ba universidadi. Nhos diskulpa gente. La ta dezenvolve kultura, la ta dezenvolve otéis, ristoranti. Nhos sa ta odja un dezenvolvimentu ki nu ta ten. Agora nu ta ten transporti entri ilhas. Abo mai, nhos ten un noson, ami, ami N ta kridita, mi N ta kridita pamodi dja N odja-l. Ma e ta produzi karvon. Tudu karvon, tudu karvon konsumidu dentu di praia é di Mai ki ta bai. Kel ilha é pobri ki nhos ta bai la. Mai ten maior floresta organizada, sustentável na Kabu Verdi. Dja Mai, sentru di Mai. Kel kau ta txomadu sentru. Nu ten kel arvi ki é akásia. Nton e ta kortadu en, e ta kortadu en kontrolu. Ta fazedu más plantason pamodi ten más agua. Mai ten galinha mate na txada ta fazedu kriason ô kontrolis di kriason di galinha mate i safari na undi ki nu ta nu ta pode inporta sporta nos galinha mate mai ten pexi mai ta faze konserva di pexi lagosta di marisku di tudu mai ten sal. Mai ta, en vez di kel sal sta sima sta la, ta kriadu fábrika di sal. Fábrika ser. Un fábrika é kel ki ten kontrolu i produson a séru, produson di merkadu, non produson di sustentabilidadi, di sobrivivensia, ki digu. Tudu nugósiu, nhos abri menti di nhos odja li, tudu nugósiu na Kabu Verdi é fetu pa sobrivivénsia. Pa N torna ripiti nhos, tudu negósius fetus lokal na Kabu Verdi é pa sobrivivénsia. É ka negósius fetus, produson feitu pa merkadu. Abo agrikultoris di Santa Krus, ses produson sta pésima purki es ka ten agua. Si es ten agua, kel algen ki ten txon si, el ta ten txon asi. Kel algen ki ki sa ta bandonaba ses txon, dja el ta ba aumenta txon. Nhos sa ta odja produson ma ta aumenta pamodi ten agua na ribera duranti anu interu. I óra ki ten agua na ribera duranti anu interu, el ta produzi en kuantidadi purki nu ta ten barku ki ta manda nos produtu pode ba Senegal. Abo nu pode inporta midju pa Senegal, fijon pa Senegal, tudu produtu agríkola purki agrikultura é sustentável, é sô simenti ki bu ta poi ta produzi. Nu tene agua, nu ta produzi pa monti país produtu ki na Kabu Verdi ta da. I ken sabe si Europa ka ta ben poi odju na nos purki nos nu ten sol, nu ten téra, nos é orgániku. Nu ten produtus orgániku. Nu ka meste poi fertilizantes. Nu ka meste da ramedi na kuza, purki ten un koza inpurtanti na agrikultura, pragas. Nhos obi ben kuzê N sta fla nhos. Kabu Verdi ka ten nun país pegadu ku el pa leba praga. Kazu di Senegal, pode bai di Giné, pode bai di Giné-Bisau, Giné-Konakri, pode bai di kes país a volta di Giné. I tanben kazu di Nijéria, kazu di Kongu, kazu di kes tudu país na Áfrika é pegadu. Es es ta leva praga, es es ta pamodi es é pegadu ku otu país. Kabu Verdi dentu di mar ka ten ninhun praga ki ta pasa riba di mar. Nhos sa ta odja un nuson. I dispos imigranti. Ora ki ta ba faze investimentu na Kabu Verdi, imigranti ta leba família, imigranti ta konstrui kaza. Nhos imajina entra 200, nhos poi, xa-m ka poi númeru li pa nhos ka pensa ma mi N sta dodu, ka. Nhos imajina 20 mil imigranti ba faze kaza pamodi es sa invisti na Kabu Verdi. Imajina kantu pedreru ta kume, kantu karpinteru ta kume. Kantu kamion ki ta panha pedra, kebrador di pedra, kes ke tudu ta ganha, kanalizador, eletricista, abo tudu, abo kumida ten ki aumenta, abo 20 mil emigranti pa ba faze kaza na Kabu Verdi, pamodi sa ta faze fabrika, sa ta faze industria, sa ta faze horta, sa ta faze investimentu na Kabu Verdi, e ten ki ten pon, loja, padaria ten ki aumenta. Pamodi kel pon ki sta la ka ta txiga, é 20 mil boka ki sta ta bai. Ma óra ki bai 20 mil imigranti, el ta leba se mudjer, el ta leba se fidju. Nhos, nhos tene sentidu kuzê ki N sta papia ku nhos? Nhos sa ta, nhos sa ta odja dimenson? Anos nu ta dizenvolve Kabu Verdi pa nos mesmu. Ma pulítikus i guvernantis atual di mpd, el e ta pusta so na bende país pa otu povu. Gósi kel PICV ki staba ka ta ser más, pamodi Voz di Povu sta li pa traze algen konpetentis pa nen diskuti, pa ben dibatedu, pa odjadu purki nos é kapás di dizenvolve nos téra. Pamodi ki mi N ta ben dizenvolve Mérka, N ka pode dizenvolve Kabu Verdi? Ami é un artizon, N ten un xou manhan. Sedu, N ten ki ben pripara propi. N ten un show manhan ki anos é é senti tal artista amerikanu, ami N sta envolvidu na es, ki ami N foi skodjedu pa kualidadi di nha trabadju. Ten más di ka sabe kantu artista ki ka ta skodjedu. Ki ami un instrutor, N pode ba da formason na Kabu Verdi, N pode ten skola di artezanatu na Kabu Verdi, N se kantu família ki ta pode kume del. Ken ki é mekaniku li pode ten lojas di vendas di pesas di karu na Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi guvernu ka ta dexa? Nhos sabe ki algen na Mérka ta bende karu, un kabuverdianu ta bende karu na Mérka ku 20, 30 karu, 50 karu pa bende na Kabu Verdi ka ta pode ten se enpreza. Modi ki abo é un imigranti? Gentis, ami N ka ta sunha nau. Kel-li é ka sunha, kel-li é real. Modi ki li na Mérka nu ten más di 5 imigranti ki ta bende karu, na Kabu Verdi nu ka ten un imigranti ki ta bende karu? Pamodi imigranti ka ta dadu oportunidadi di bende karu na se téra. So un karu ki bu ta manda pa sta riba di kais bu ta paga 210 kontu. Sen sen tra karu, sen paga dispaxu. 2100 dóla só pa kel karu sta riba di koisa. Ten un monti imigranti ki pode ten várius enprezas dentu, até faze konsórsius ku otus enpreza amerikana, e ba reprezenta kel enpreza na Kabu Verdi. E tra, djenti, é mon d'obra ki Kabu Verdi ka ten kel mon d'obra. É pa ba buska otu povu pa imigra pa Kabu Verdi, sima na Merka. Merka ka ten mon d'obra pa tudu ses ses investimentu. Pur isu ki nu ten imigranti. Nhos sa ta imajina? Pulítikus di Kabu Verdi, es guvernu li, e mata tudu i todus nes últimus tenpu li. Ami N ta kridita ki si kriadu kel mentalidadi di transformason di Kabu Verdi, ti algen di guvernu di mpd ta faze parti. Purki Kabu Verdi é di tudu e para todus. Nu ka pode panha. Nu ten sol, nu ka ten un sentral di iletrisidadi sular. Djentis, djentis, un país ku 365 dia di sol ka ten un sentral di painel sular. Ki na nha zona, nu ten un zona ki é so painel sular ki ta transmiti tudu kel enerjia pa kel komunidadi. Anos ku sol, ali sol ta na épukas di i i na épukas di chuvas, di chuva mesmo, di snow, é 4 mês ta txobe, ka ten sol. I óra ki li ta manxe tardi, gósi, friu sa ta ben kumesa. Nhos oia mo ki li é na Mérka. Nascimentu di, nascer do sol é a partir di seis i meia. Sol ta kanba kuatu i meia di tardi. Na Kabu Verdi sol ta nase madrugada, 5 óra, 6 óra, sol ta kanba la ka se kantu óra. Ma nu ta fika na kuazi na linha di ekuador, na sentru, nton nu ka ten kel dizikilibriu di noiti pa pa dia txeu, nu ka ten kel diferensa. I é 365 dia sen sen nevi. Nu ka ten un sentral sular. Nu ten 90, mais di 96 por sentu di Kabu Verdi, mais 98 por sentu di Kabu Verdi é mar. Nu ka ten água dos. Nu ka ten fábrika di pexi. Gosi, nu ka ten barku na mar. Anos é mar, nu ka ten barku. Kel-li ki raiu, kel-li ki dizenvolvimentu. Ka ten, é koizas ki ka ta kebi na kabesa di ningen. Algen ta pensa N sa sunha. Mi N ka sa sunha nau. Faktus sta la, é ka mar. Ami N ka fla-u konboiu, mi N ka fla-u navi spasial. Ano nu tene mar. E kuzê ku ta poi na mar é barku. I so pa nhos tene un noson, na mar di Kabu Verdi, semanalmenti ta pasa más di 10 mil barku na kosta di nos mar. Entri Áfrika, Amérika, Europa i Amérika, Áfrika, Europa, Amérika, tudu kel-la, tudu Áfrika, Amérika du Sul, tudu kel tranzison na nos mar ta pasa más di 10 mil barku na kósta di nos mar. Nu ka ta tra un proveitu na abastesimentu di barku. Sima ten un Shell. un postu di konbustível ki barku ta pode para pa resebe konbustível pa torna sigi voo. Nhos tene sentidu? Nton, pur isu ki N ta fla nhos, abo tudu kel-li ta fladu di dizenvolvimentu. Abo Kabu Verdi é un ospital. Txeu algen ka sabe. Xa N da nhos un koiza na mininu ki N ta lenbra. N staba rapazinhu. Kantu ami N staba más rapazinhu, kantu N staba rapazinhu, un merkanu ba Kabu Verdi ku bengala na mon, ba mai. Nhos obi stória, nhos obi stória, ben kuzê ki N sta konta nhos é rial, é verídiku, algen di mai sabe kel-li. Kel merkanu bai ku bengala na mon. Kantu e txiga mai. Nha tiu Ruland ki rasebe-l. Pa tiu Ruland ta fala inglês, el sta na Holanda, nton el rasebe-l na se kaza. I kel om kunpra monti, un padás di Monti Brumedju, la banda Mor, pa riba di Mor, ami di mai, asin. I el kunpra un padasinhu di banda di kel monti, na diklivi di kel monti. El faze un konstruson ki agua di la ta kóre tudu ta kai-l na se sisterna. El faze se kaza, el bai ku muleta, ku bengala ki digu. Na períodu di poku ténpu es andaba sen bengala. Bu sabe kuzê ki ki nha tiu fla-m? Nha tiu fla-m si, E ba dotor na Mérka, dotor fla-l si, No, bo ten ki djobe un país ku un klima saudável pa bu pode rekupera tudu kes movimentason, artikulason i tanben bu pulmon, tudu, purki bu tene infeson, bu tene prubléma di sirkulason i bu prisiza di un país clean, ki ka ten poluison. Sonora, ka ten poluison en termus di smoke, ki é ka só di ouvidu, ma di di anbienti. Nton, e e skodje na mapa kel ilha di Kabu Verdi, ilha di mai. Na tudu mundu el skodje kela. El leba si dotor, dotor fla si, bai la. Kel omi, kantu ben Merka, bai djobe dotor, dotor fika boka abertu. Omi fika ta kore. Omi larga muleta, larga tudu, omi ti pikena kre ranja. I kel ómi faze se agrikultura na se lugar. El bira móda un agrikultor. Tudu algen na mai konxe-l. É un ómi branku ki faze kaza la Monte Burmedju ki tudu algen sabeba. Kel-li é pa nhos odja ma é un ospital. Kabu Verdi é un ospital. Kabu Verdi é clean, clear, clean. Agora N odja Olavo Correia Silva. Xa-m poi nhos un koza li pa nhos odja. Djentis, ami N ka más intilijenti ku ningen. Nau. N ka más intilijenti ki ningen. So ki tanben lus bu ten ki poi. Nhos odja kuzê ki Olavo Correia papia. Gentis, é absurdu. Nhos para N ta mostra nhos. Gentis, é absurdu. É ka keda. N ka sta na kanpanha li si nau, N sa ta fala nhos, nhos obi, no e ka keli, N tene li un post-it. Nhos odja, nhos odja di tudu ki N papia ku nhos, djentis, pa N dixi na lingua di povu. Pa N pensa ma un kabuverdianu ta pensa dentu di nos ignoransia, si nhos kre, nhos da dedu pa altura. Djentis, si nhos kre, nhos da dedu pa altura. N sa spera nhos pa nhos da dedu pa altura. N ta papia nhos un koisa muitu inpurtanti. N sa spera nhos, pamodi N sabe ma ta dimora pa dedu ben subi. N sa spera nhos. Pa nhos da un dedu pa altura pa N papia nhos na lingua di povu kel funsionamentu li ki Olavo Correia papia. N sa spera nhos, gentis. N sa ben mostra nhos un konparason ki nos kriolu tudu kuza é pa nu konpara. Kapasidadi ki kel algen li sta li ta papia ku bo, Olavo ka ten el. Ô Olavo é un grandi, N ka ta fla-u, ô é korupson Ou é buru? Nhos odja. Nhos odja es sentidu li. É absurdu un omi ku skola, visi primeru ministru, kel omi li ten ki koredu kel urjenti. E ka ten kapasidadi di nada. Nhos obi. Xa-m poi nhos pa nhos odja. Hoffmann garantiu este fim de semana que vai contestar a decisão do governo de Cabo Verde de recuperar a posse do hotel Casino inacabado construído na cidade da Praia. O grupo avançou à Bolsa de Não, é Valores que de queria, é que Hong queria. Kong. A empresa está à procura É de que queria, é que queria, que queria não. Aquele é outro. É que queria. Nhos desculpa, gente. Nhos desculpa. Não tem nele, me sempre mantém nele. É que esse aqui li. É que aqui li. Nhos disculpa, gente. Mi sempre mantém nele como um pol. Gente, não tem txeu coisas ali que ka ta da. Ki ka ta da pa É ka kel-li Ma mi N teneba el, man N ta lenbra del klaru Si N ka tene-l li Si N ka tene-l li N ta fla nhos kuzê ki é papia N ka sabe N entra na Abraão Vicente nau Pamodi gosi N sta na otu nível di live Nhos spera di gentis Nhos diskulpa-m Bon, mi N teneba kel kuza li postu. N posta na nha pájina. Talvês xa N da pa tras pa si N ka pasa riba del. Gentis, nhos para nhos ta kuzê ki Olavo papia. Ah, nha gente, N ten ki tene-l. Mi N se pmo N pô li. Voz di povu, vereador, ativista. Ka kel-li, é ka kel-li, é ka kel-li. Si N ka, si N ka tene-l na pájina, N odja-l. Mi N pô-l, mi se pmo N post-it. Nhos para di gente, mi N se pmo N tene-l, N tene-l sin, mo ki N ka tene-l. Se djeu é konpetensia di kriason di guvernu, purki u guvernu é ka di djeu. É ka di djeu, é ka di djeu. Francisco Carvalho congratulations. Gente, sta N tene na otu kuza, é ka sta li si no. Nhos para di, N tene fé pamo N ta txal. Just foto, eh? Eh, N fala si polícia sta destrui, mata, kili, kila. Ok. É ka kel-li. Nha djenti, N ka tene li sene nau, N ka tene li. N ka tene li, ma N ta fla nhos kuzê ki Olavo fla. Nhos tudu sabe kel dukumentáriu li ki es faze, N ka tene li sene. N ka tene li. Xa-m fla nhos kuzê ki Olavo fla. N tene-l na otus kuza, ma N ka tene li sene nau. Olavo fla ki ten ki ten un pagamentu di taxa ki é di karbonu na Kabu Verdi pa tudu algen ki ta viajen, tudu mákinas, tudu algen ki ta uza fumu, Krê ti algen ki ta fuma sigaru krê ta ben paga, pamodi karbon tanbê, dióksidu di karbóniu. Nton, kel-li brinkadera ki sta ku nhos, si algen ki ta fuma sigaru, axu sigaru ta subi di présu tanbê, pamodi el ta, el ta da karvon, el ta, dióksidu di karvóniu. El fla tudu barku, tudu avion, tudu karu, tudu ten ki ben podu un taxa di karvon pur kauza di klima, di di climate change, ki é troka di klimas ô skentamentu di téra pa konki luta kontra poluison du meiu anbienti. Nton kel taxa ta sta na tudu país du mundu pamodi Kabu Verdi ten ki kunpri es lei li. Kel-li N sa papia pa nhos tene noson di un visi-primeru-ministru. N ten pena di nos ministrus porque es ten falta di konhisimentu spiritual. Kabu Verdi é un ospital di saúdi, di brizas di mar, di sol, di ventu alíziu i Kabu Verdi ka ten fábrika, Kabu Verdi ka ten poluison, Kabu Verdi ka ten avion. Kabu Verdi ka ten barku, Kabu Verdi ka ten karu, Kabu Verdi ka ten nada. Kabu Verdi só si fumu di sigaru, kel fumu di dos granzinhu di karu, barku é 3, 4 barku ki nu tene. Kabu Verdi ka ten nun, nun, Kabu Verdi, Kabu Verdi na mundu é 0,0000000 ki ka ten nen ki númeru ke pode poi na fin di zeru pa kontribui pa poluison. di karbon na mundu. O ministru modi kel-li meste pegadu pa xikotadu, pamodi kel-li é un algen sen konhisimentu ki ta pâpia di un asuntu ki el ka ta ntende, el ka ta persebe. El krê poi más un inpostu inganandu ao povu di Kabu Verdi ki Kabu Verdi ta kontribui pa poluison di karvon di, di karvon, dióxidu di karvóniu na mundu. Ki dia ki Kabu Verdi ta kontribui pa dióksidu di karbonu na mundu. Kabu Verdi nen na lenha ka sa nen lenha. Kabu Verdi ka ten Kabu Verdi Kabu Verdi é zeru a eskerda na poluison sonora. Ami komu N sa pensa komu un Cabral nes momentu li. Ami komu un visi-primeru-ministru ora ki N ba kel konferensia la N ta para N ta fla djenti si no N ten ki faze un studu na Kabu Verdi. Es es ka ten kabesa. Ka es é kovardi. Es es ta pidi dinheru, es es ta es es ta es ta juelha na txon. Nu ten ministrus ki é pobri di spiritu, es es ta es ta txora pa dinheru. Cabral é o kontráriu. Un pensador Cabral ta fla si, no, kuantu é persentajen di Kabu Verdi na na karvon na mundu, na distruison di meiu di anbienti? Kel-li é primeru pergunta ki bu debe faze. Abo bu ka pode aplika, nhos ntende nha stória di djenti, abo bu ka pode aplika un taxa ki abo bu ka sabe kantu ki bu ta produzi. Djentis, da sertu nsa eradu. Pa N poi nha live na undi ki sta pa N pode oi, pamodi li, li dedu ka ta parse. Na kel otu dedu ta parse, pamodi es é kuruptu, es ka ta xa. Djentis, nhos responde-m. Djentis, nhos responde-m. Djentis, nhos responde-m. Nhos responde-m, djent. Djent, nhos responde-m. Nhos responde-m. Nhos responde-m dedu pa altura. Nhos responde-m dedu pa altura. Nhos responde-m dedu pa altura. Nhos responde-m. I abo antis di Merka, Europa, organizasons internasionais fla-u pa u paga, ki ami N ka ta kridita pamodi kel-li é un korupson, antis di es fla-u pa bu paga taxa di karbonu na konsumu di karbonu na Kabu Verdi, bu ten ki sabe kuantu é bu persentajen en relason a kes país ki ta produzi. El nen kiria ka sabe. Un pensador Cabral, Cabral ta fazeba un studu di kaza, ma el sta na korupson, pamodi el sta ta tenta poi un inpostu pa el pamodi el fa ta jeri na 1 milhons un, un, na 1 milhon di kontus, 10 mil dóla anual. Só aquel imposto ki es ta kobra dentro di Cabo Verde, aproximadamente, ke fla, e fla 1 milhon di kontus ki kel kel taxa ta ba jeri pa governo, ki é 10 milhon di kontus, 10 milhon di dólares e ki é 1 milhon di kontu. Nhos odja, nhos odja un sentidu na pensar Cabral. Cabral ta fla si, nau, kuantu persentajen, fazemos di konta Cabo Verde é 0,0005 na mundu. Cabral ta fla si, si, si es, si es leba-l na kela, Cabral ta fla si, nau, axu ki ki debe paga impostu Purki ki sa plui mundu é Merka, Japon, Europa. Pamodi un país mo Kabu Verdi é un país clean, limpu. Nton nho sa plui meiu ambienti, anos nu ta ben sufri ifeitu di u ki nho sa ta produzi, kes lixu di industria, kes lixus sonoru, kes lixu di poluison di ambienti, ke fumu di avion ta vua, tudu kes koizas ki ta fika na mundu é ka Kabu Verdi ki ta produzi-l, ki ta produzi-l é país industrializadu. Ma el é un gaju sen noson, sen konhisimentu. Divia tinha un multa país ki ta produzi, ki ten fábrika. Tudu kes país, kazu di Xina, divia ta pagaba un montanha dinheru pa kes país ki ka ta produzi. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Si kre ka en dinheru, mas en infrastrutura o en algu pa paga purki Kabu Verdi sa ta tudu país ki ka ta produzi mal o meiu anbienti deveba ser rekupensadu pa kes país ki ta produzi lixu i produson di dióksidu di karbóniu pa distruison di akesimentu di téra é es ki é kulpadu é ka Kabu Verdi é ka país ki ka ten indústria ki ka ten fábrika ki ka no nada nu ka ta produzi no nu ka ta nu ka ten nu ka ten nos nos é linpu séu di Kabu Verdi é 99 pur sentu pa N ka fla 100 pur sentu di oxigênio. Bu sabe kuzê ki é kel-li? Puru! Pamodi nu ten mar. Anos é dentu di mar. Nu ka ten nun país pegadu ku nos. Atmosfera dentu di Kabu Verdi, ô kel meiu anbienti di Kabu Verdi é linpu. Nos mar é linpu. Gosi turismu sa ta poluí-l. Kenha ki sa ta poluí nos Kabu Verdi é italianu, fransês, europeu ki ten indústria dentu di Kabu Verdi. É xinês ki sa ta traze ses lixu pa es ben bende na Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ta produzi nada. Koka baka ka ta ka ta kontribui pa poluison. Nhos obi li. Koka baka ka ta polui pa poluison. Bosta baka ka ta polui pa poluison. Boska bosta kabra ka ta pupu di porku ka ta, pupu di katxor ka ta, pupu di algen ka ta, xixi di algen ka ta. Ninhun kel ki natureza ta produzi ka ta kontribui pa distruison di meiu anbienti. Pamodi ten un ekilibriu ekolójiku. ki ta plui meiu anbienti i produson di fabrikason di fábrikas ki ten kímikus. Anos nu ka ten kímiku, nos pupu ka ten kímiku, nos xixi ka ten kímikus. Di ninhun animal ki móre ka ten kímiku, di ninhun arvi ka ten kímiku, di ninhun pexi, di ninhun agua, di ninhun areia, di ninhun pédra. Kabu Verdi el zeru na karbon ô na poluison du meiu anbienti ki ta plui Kabu Verdi é xinês ki sa ta leba tudu kes lixu pa ba bende dentu di Kabu Verdi ah es sa ta plui Kabu Verdi ah kes italianus ki tene kes otéis ki ta leba kuazi un milhon di algen kes un milhon ker dizer ki ta leba anualmenti kuazi aproximadamenti un milhon di di europeus ta bai purki aes es ta leba saboneti es ta leba xanpô. Es ta leba tudu kes lixu plástiku, tudu kes, tudu porkaria, tudu é monti kuza. Porque Cabo Verde ka ta poi un produtu na hotel porque Cabo Verde não produz nada. Nem nos peixe ka ta entra hotel. Porque tem que ter requalificação, tem que ter requalificação de produto. Nos peixe nu pode kume, nos toresma nu pode kume, nos porku nu pode kume, nos galinha nu pode kume, ma pa entra lugar di europeu ka pode, ten ki ba ser rikualifikadu. Nton nos di nos ninhun ka ta entra dentru di otel. Nton otel ta inporta tudu produtu pa kel un milhon di algen aproximadamenti entra Kabu Verdi, tudu é inportadu, di xinelu, short, kamiza, tudu kuza é inportadu, tuadja. lensol, kurtina, garfu, faka, kudjer, pratu, kalderon, tudu kuza na otel ki ta izisti na Sal i Bovista, tudu ta ben di stranjeru i tudu produtu ijieniku i tudu produtu alimentar. Nton Kabu Verdi ka ta produzi nada pa mal do meio ambiente. Porque Cabo Verde tudo é natural. Tudo ta ben di natureza. Ora ki N ta fla nhos natural, kuzê ki ta signifika natural? Natural quer dizer é brabu na txada. Nos midju é brabu na txada. Nos fijon é brabu na txada. Ora ki ta faladu na orgániku, xa-m xa-m splika nhos un diferensa li. Oji N sa ta tra tenpu pa N da un poku di konhisimentu ki N ten pa nhos, porque N studa kumida. N studa na Mérka pa merkanu, na, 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 na kuléjiu. Xa-m splika nhos. Xa-m panha dos, xa-m panha dos simenti. Pa mi simenti N ten pa da baka. Xa-m panha kes dos simenti li, ka? Kel é simenti di mangi. Na N tene dos simenti di mangi. N ten mas un simenti grandi di mangi. Di undi ki N tene el? Pa fazeba diferensa. Ok, N tene dos simenti di mangi. Mangi bidjagó ku manginhu. Ok, pa mi é artista, N ten ki ten simenti. Mi N ta so ku simenti, nhos diskulpa-m. Kual é diferensa entri orgániku i natural? Nhos risponde-m. Ami pur isu ki N ta fla nhos ki nos kapasidadi Nunka nen Olavo nen Ulisses nen Zé Maria Neves ka sabe signifikadu entri orgániku i natural. Kes algen ki studa na universidadi ka sabe, pamodi kel-li é ka ses ária. Kual é diferensa entri kel-li é natural, kel-li é orgániku? N sta da nhos un izénplu. Kual é diferensa entri natural i orgániku? Kenha ki sta li pa splika-m? Bu ka ta konsigi. Bu ka ta konsigi splika-m. Sientifikamenti. Bu ka ta konsigi. Pa N splika nhos, djentis, nhos para di pô live, es tranka-m live. Nhos, nhos kre pa N splika nhos? Si nhos kre pa N splika nhos, N ta splika nhos, nhos ta prende kel-li pa sénpri. Nhos ta prende kel-li pa sénpri. Diferensa entri orgániku i natural. N ta splika nhos. Abo pode ba faze un teste na un kau di kumida, es fala sin, se un pergunta, kual é diferensa entri orgániku i natural? Bo ten ki sabe, bu ten ki ten konhisimentu di difinison. Xa N splika nhos, nun di nhos ka da dedu pa altura, talvês é pamodi internet ta dura ki dexa dedu subi, purki es ta blokia nhas live. Xa N splika nhos. Natural, primeru N ta kumesa pa natural. N ta, kel-li é orgániku, N ta poi li. Nhos prende kel-li, purki kel-li é konhisimentu ki nhos ka ta ganha na Kabu Verdi, i nen na bu kaza, i nen na vólta di kabuverdianu, purki kel-li é kuza sientífiku ki N sta splika nhos. Purki nhos ta pensa ki é nos. Es txoma-m di dodu, es fla-m tudu kuza. Kel-li é un ária ki N studa na kuléjiu, ok? Kel-li é natural. Si kel-li é natural, ka? Si é natural, el é nase pa naturéza. El é ka plantadu. El é nase brabu na txada. El é ka ten kontrolu. El é óra ki txuba ben, óra ki agu ben, el é brabu na txada. É sima bu bai riba di un txada, bu atxa un pé di mangi, bu subi bu kume kel mangi. Kel mangi ningen ka planta-l, e nase brabu, e ka ten kontrolu, e ka ta mondadu, e ka ta regadu, e ka ta fazedu nada. El é natural. Kel-li ki ta fladu natural, el é ben di natureza. Mas kel-li ki é orgániku, aí el é ta vedadu pa kon ki ka ten praga. Kel-li pode ten praga, purki é natureza. Kel-li nau, kel-li ki é lugar é kontroladu, terenu ka ta adubadu, ma terenu ta djobedu modi ki situason di terenu sta, fertilidadi del é ta studadu, é ka ta podu nada kímiku na el, ainda ki kel-li ka ten kímiku, ma kímiku pode ser transportadu na ventu, na tudu kuza, ma na kel orgániku li kímiku ka ta transportadu, pamodi ten proteson ki ka ta dexa kímiku entra la. Nton, kuzê ki el ta fazedu? El ta mididu, el ta kontroladu kantu litru di agu ki el ta podu pa dia, ô kantu persentajen di agu ki el ta podu pa dia, kantu bês ki el ta mondadu, kantu kuza ki ta tradu. El ten ki mididu tenperatura, el ten ki mididu altura, el ten ki fazedu tudu kontrolu. Nhos ta ntende? Ten ki ten un kontrolu. Má sô ki ninhun praga ka pode txiga na el, ninhun i, i transporti di un, di, di, di un terenu pa kel otu terenu pa ben afeta-l. Tantu komu pestisida, nada ka pode txiga na kel-li. Kel-li, pestisida pode txiga na el, pamodi un algen pode da pestisida lonji, ventu traze i ben panha na el. Ke kazu na Kabu Verdi es ta uzaba txeu, nu ta uzaba txeu ki ta móre di kánser gósi, nhos ka ten noson. Txeu algen ta móre na Kabu Verdi di kánser pamodi ta kume kel DDT, DDT. Nhos ta lenbra di DDT na ténpu antigu ta botadu ó na midju pa mata kafanhotu, pa kel-li, kel-la. Óra ki bu kume produtus ku ten DDT, DDT ta dizenvolve na bu, na bu sélula, el ta orijina-u kánser, mortis. Txeu algen ka sabe, purki produtus natural é brabu, é ka ten kontrolu. Ma produtus orgániku é kontroladu, é ka ten kímiku, é ten tudu se midida, se produson, se ténpu, tudu é kontroladu. Kel-li ki nos nen agrikultor ka sabe, purki produtus na Kabu Verdi txeu ta podu adubu. Kes tumati ki nhos ta odja, kes tudu kuza ki nhos ten na Kabu Verdi, agrikultoris meste más formason. É pamodi ka ten investimentu na ária di konhisimentu. Pulítikus di Kabu Verdi presiza di prende, di prokura país más dizenvolvidu, manda algen ba forma fóra pa traze informason. Kazu di mi, ami é un mais-valia pa Kabu Verdi. Txeu algen ta sta na live, bu konxeba kel Alex la Kabu Verdi, asin, ma kel Alex li bu ka konxe. Na bo, bu ka se formason ki N ten, abo ka sabe studu ki N ten. N ten diplomas, N ta trabadja na kumida, bo bu ka sabe. Abo ta atxa pa mi un imigranti kualker. Tudu algen na Kabu Verdi ta pensa ki nos imigranti, anos é más besta di ki ken ki sta na Kabu Verdi, anos é más ignoranti ki ken ki sta na Kabu Verdi. Aes es ta skese pa nos nu sai di un país ki ka ten di danu, ki nu ka ten nada di prende na Kabu Verdi, ma Kabu Verdi dja ka inxina-nu tudu kuza ki é nos kultura, nos ábitu, nos kustumu. Kabu Verdi ka ten universidadis, ka ten sientistas, laboratóriu. É pésimu, ospital ka ten, ka ten kafé, ka ten kondisons. Nton, anos nu ben stranjeru, ami N ta trabadja na kumida, mi é Merka N forma na kumida, mi é un instrutor di Green Art. Sta un monti algen formadu na medisina, sta un monti algen formadu, bu ta forma na fábrika, bu ta dadu várius formason na tudu árias. Na Kabu Verdi bu ka ten nun formason. Kual é formason ku ta dadu na Kabu Verdi? Formason di pulísia, formason di prufesor, formason di alfândega, pa kuzas di alfandegárias, formason di kuzê más, di kuzas di saúdi. Bu ka ta dadu, pô, ka ten indústria, ka ten fábrika, ka ten kumérsiu, ka ten nada di otus tipus di formason pa bu dadu. Bu ta ba universidadi na Kabu Verdi, kes ta fla universidadi, kel-la é ka universidadi, kel-la é kel-la é ka universidadi, é kuléjiu, pamodi ten difisiénsia. Nton, la bu ta toma formason, má bo ka ta poi en prátika pamodi bu ka ten un merkadu pa kes algen ki forma. Bu ta fika en puténsia. É moda un diamanti, é moda un, abo bu ten un fábrika, un mina di pitróliu, abo go ka ta, bu ka ta strai pitróliu. É moda Santumé, el ta produzi kakau, má ki ta faze txukulati é Europa, Suísa. É sin ki menti di kabuverdianu. Anos nu ta ben stranjeru ku puténsia pa nen rifinadu na stranjeru. Pamodi kuzê? Óra ki nu rifinadu na stranjeru, nu devia baba pa nos país pa nu rifina kel ki sta la. Má kuzê ki pulítikus ta faze? Pulítikus tanbê sta na stadu di brutu. Es ka ten rifinason. Pamodi ser un primeru-ministru é ka nada di otu mundu, é sô povu vota na bo. Ser un ministru é ka nada di otu mundu. Abo N ta da bazofaria pamodi el é ministru di kel-li, ministru. Abo ministru, abo si Janira ô Rui Semedo ganha ileison, el fla, Alex, N sa ta ben pô ministru di turismu. Ami N forma na ekoturismu. N ten más konhisimentu di turismu ki Ami é un artizon, ami é un instrutor di Green Art. N ten sensibilidadi, N studa Library Art na kuléjiu li tanbê. Nton, kuzê ki ta kontise? Si bu pô-m ministru di kultura, N konxe, N sabe trabadja na árias ku artista más di ki Abraon. N ten más kapasidadi ki el pa nu, pa nu trabadja. É ka xinta na skritóriu. É ka xinta na skritóriu, sta na konputador, skrebe. Abo é psikólogu. Psikolojia ka ten nada a ver ku kultura. Kultura ten ki ten un algu spesial, ki é pitidon, amor, afetu. Bu ten ki ten prugramas na skola, na jardin. Bu ten ki dizenvolve prugrama pa futuru, pa ten legacy, pa kultura di Kabu Verdi leva. Kuzê ki kultura faze afunda? Morna bira patrimóniu mundial, ka ten kantor di morna. Bo morna, tudu algen ki ta kanta morna sta na pobreza. Bo ningen ka kre obi morna. Pamodi? Pamodi abo bu forma un kuza, bu ka kria go sustentabilidadi del. Signifika ki é un planta sen rais. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? É koizas muitus inpurtantis ki nu ten ki para pa nu faze riflekson. Abo ki sa ta odja es live li, bu sa ta odja-l pamodi? N ta faze-u es pergunta li. Ten algen ki entra ki sai. Ten algen ki entra na live ki sai pamodi ka ta interesa-l. Dja el odja ti dja el kansa. I abo ki sta li ta sisti es live li konstantimenti tudu kel ténpu ki N ten li, pamodi bu sta li? N ta faze-u es pergunta li. Pamodi ki bu sta li? Pamodi bo é inportanti. É ka pamodi mi. Pamodi u ki N sa ta papia li ta faze sens na bu pensar. Nu ta pensa igual. Nu ta papia memu lingua. Nu ten o memu sonhu. Nu ta kridita. Nu ten determinason. Nu ten fe. Agora, so ki mi ki sta faze live. Si ka ta interesa-m, N ta fitxa live, N ta nha kaminhu. Monti di algen ta prifiri obi un misa, si kre 3 ora di misa, na fin e ka ten ninhun kontiudu di prende, di dizenvolve, ki na kel live li e ka ta para 20 minutu pamodi é Alex ki sta papia. Se é Zé Maria Neves ki sta ta papia, ta atxa kuma é interesanti, ago e ka ten dumíniu des ária. Se é Ulisses ki sta ta papia, ke bo ta apoia partida, ke bu ta odja-l si kre é 5 ora. Ker dizer, abo bu ta ignora bu kapasidadi. Kabuverdianu ka inxinadu valoriza se pesoa pa u diskubri kenha bo é. Lives ki N sa ta faze, pur izénplu, nes mumentu li, é live di bu diskubri, di bu enkontra bu mininu ku ten dentru di bo ki ta sunhaba. Pa u akredita pamodi bo é ka kel algen ki es faze-u pensa pamodi bo é ka ningen. Pamodi bo é zeru a eskerda, bu ka ten valor. Alex ta da pa inteligenti, ah el ta papia txeu, el ta sta so na live, kel-li txeu algen ki sta na live, el é PAICV, el gosta el ka kre Ulisses, el é kel-li kel-la, ker dizer, el sta ta vive na loucura. Abo kel ku kel live li ki N faze, ki N papia nhos di tudu kuza, é más di ki praia para todos. Kel koza di ki N tra nhos na duranti kel live li, ken ki sisti di prinsipiu pa fin, Konhisimentu ki foi enkuadradu li é ka mi ki tra-l, é Deus ki pô-m pa N tra-l. Kabuverdianu, abo é riku, abo é intilijenti, abo é inpurtanti, abo é algen más inpurtanti di Kabu Verdi. Se pamodi? Pamodi bu ten asesu a informason. Ma será ki bu sa ta uza informason? Será bu tene tilifoni na mon, bu tene konputador, bu tene tudu, será ki bu sa ta uza un bon frutu del? Será? Abo bu sa ta spera pa Francisco sa mudau bu vida? Bu sa spera pamodi Janira ki sa mudau bu vida? Bu sa spera pamodi Ulisses sa mudau bu vida? Bu sa spera pamodi Dom Arlindo ki sa mudau bu vida? Zero! Kel-li ka ten nada a ver ku pulítika, kel-li ten a ver ku bu pesoa. Abo é inpurtanti, prinsipalmenti bo ki é mudjer, ki ta pari mininu, ki ta da mininu mama, ki ta papia ku mininu, ta lava mininu, ta kria un mininu, ta iduka un mininu, ta alimenta mininu, ta laba mininu, ta kuida ti el da ómi. Abo bu sabe inpurtánsia ki abo bu ten? Bu ka sabe. Tudu mai di fidju ki se fidju kria, nase na se bariga, ki kria-l ti da ómi, ti ki el sai di kaza, abo é un instrumentu di Deus, purki bu faze kel ki Deus faze-u pa bu faze. Reproduson, idukason, kresimentu. Bu ta bai, bu ta dexa bu fidju, bu netu, fidju ta dexa netu, bisnetu, ta bai di un bu bariga ki tudu kel jerason ki sa nase sai di dentru di bo. I bo ki é omi, na bu spermatozoidi ki é kabadura ten ten kel sperma dentru del ki abo bu ten el purke nos é omi ki ta entra na mulher ki ta ba fukunda na ovu di mulher é 500 milhons di sperma na un ijakulason na un kabadura ki bu ten kel un grupu kel un kuzinha mo kuspinhu ki ta sai e ten konsideradamenti 500 milhons di sperma dentu del ki é vista so na mikroskopiu iletroniku ki bu ta odjadu na el pa kore pa pa luta ku konpanheru ti pa konsigi fukunda un ovulu na kel mudjer ki é mai di bu fidju. Na kada un di kel sperma é un parti di un diferenti tipu di algen. Si ami N ben, se ke se ke kera kel sperma ki fekunda ovu di nha mai ta serba otu, é ka era Alex, era un otu algen ki ta binha na serba. Kel é kuza mutu fundu pa ben papia nhos. Nton, pur isu ki N ta fla-u, nos ki sa ta vive, nos nu foi skolhidu. Nton, abo é un algen kapasitadu. Bill Gates, el é Bill Gates, má abo, abo é João ou Maria ou triciclano ou reciclano. Abo, kel ki bu ta faze, Bill Gates ka ta faze. Bill Gates é donu di Microsoft, ki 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 é software ki é Microsoft. Nhos sa ntende, ka? É software ki kria, ki é Microsoft, ki bu ta uza na tudu prugrama ki é Word, ki bu ta uza na konputador. Abo é piskador, da-l vara, el ta seta piska. Abo é pedreru, da-l da-l martelu ku tudu kuza pa la faze kaza. Abo é mukaniku, se karu ta straga, el ki ta konpo se karu. Abo é pintor, kaza ta meste pinta, el ki ta ba pinta. Nton, kada un algen na se partikularidadi é inpurtanti. Ma nos ki ben imigrason, nu ben diskubri un novu pesoa ki nu ten dentu di nos ki si nu sta na Kabu Verdi nu ka ta diskubriba. Ka ten un mudjer ki ben stranjeru ki ben diskubri ki abo. é un maestra da língua kabuverdiana, da kultura. Nos ki sta na stranjeru, nos ki ta diministra kultura di Kabu Verdi dentu di nos kaza, dentu di nos família, dentu di nos komunidadi. Anos é inpurtanti. Na Kabu Verdi, si kre bu ka inxina bu fidju, bu fidju ta prende kriolu kre ô ka kre. Bu fidju ta kume katxupa kre ô e ka kre. E ta kume pastel kre ô ka kre. E ta kume kongu kre ô ka kre. E ta kume toresma kre ô ka kre. E ta kore pamodi e sta dentru di se kultura. Ma ora ki kada un di nos nu sai fora di país, abo é abo é un bandera, abo é un abo é un embaixador, abo é un profesor di jerason di kabuverdianus fora di país. Pamodi nhos sta ta obi kel live li? Pamodi nhos sta li? É pamodi nunka nhos fladu kel-li. Pulítiku ta ben ta faze so diskursu vazius asves. Oh, imigranti é puténsia di Kabu Verdi, nhos ta manda dinheru, nhos ta salva família. Anos é ka kel-li, anos é más di ki kel-li. Abo é más di kel-li. Deus faze-u riku, bu ten simenti na bo, bu ten rikéza. Abo é úniku, abo é singular. Ulisses ka ta txiga bu karkanhadu, Olavo ka txiga bu kabesa pamodi? Pamodi abo é singular, abo é úniku na mundu, ka ten dos bo, abo é pilon di algen. É kel-li ki bu ki nu ten ki poi na nos kabesa pa nu intende ma dia ki bu persebe ki abo é singular, abo é inpurtanti, ningen ka ta pô-u medu. Ningen ka ta piza-u pamodi abo é bo sô. Si bu móre bu bai, ka ten otu bo. I si bu ten bu mudjer, abo bu mudjer é bo ki ta ama-u. Ô bu ten bu mudjer, bu maridu é bu maridu ki ta ama-u, é el ki ta ama-u. Si bu ten fidju, bo ku bu mudjer nhos ten fidju. Ka ten dôs nhos. Nu ten ki faze es esclarecimento mental. É ka ben, no. Ami N ta sta na TikTok, na koisa, ami es ta imita-m pamodi ami através di nha konhisimentu di kel-li, di kel otu, kel otu, kel otu. Abo é ke? What's going on with you? Pur isu ki N ta fla-u, abo é imajen di Deus. Na tudu, na tudu kel ki N fala ku nhos li, abo é imajen di Deus. Txeu algen ta kóre pa fika djuntu ku Francisco, ma ami Francisco ta kóre pa ben fika djuntu ku mi. Txeu algen ta kóre pa fika djuntu Zé Maria Neves, ami Zé Maria Neves ten ki kóre pa fika djuntu ku mi. Txeu algen ta kóre pa fika djuntu ku Ulisses, Ulisses ten ki kóre pa fika djuntu ku mi. Txeu algen ta kóre pa fika djuntu ku Trump, Trump ten ki kóre pa fika djuntu ku mi, pamodi mi é un algen inportanti na mundu. Si bu pensa sin, bu ta anda ku dos pé na txon. Si bu pensa sin, ningen ka ta ka ta pô pa baxu. Si bu pensa sin, bu fidju ta ser omi i mulher na manhã, pamodi bu ten virtudi étika i moral pa bu inxina-l. Tanbê bu sabe ki bu ka pode piza, bu ka pode sa droga, bu pode ka sa ta bebe, bu ka pode sa poi kornu, bu ka pode sa ta. Bu ten ki sta na un kaminhu izatu. Un ministru ki ta ten fidju fóra é omi ku mudjer déntu di kaza. Un pulítiku ki ta troka di mudjer ponta pé é omi. E ten valor moda bo se bo bu ka ta troka, se bo bu ta venera bu mudjer, bo ta prevalese fidelidadi. Se bo bu ka ta trai bu mudjer, bo é un omi onestu. Bu atxa ki ministru, presidenti ki é makaku, ladron, aldrabon, koruptu, bandidu, el é más di ki bo? Nau! E ka ten kel ki bu ten ki nen e ka ta pode kunpra-l na pratilera. Onestidadi ka ta kunpradu, amor ka ta kunpradu, nen ka ta vendedu, nen ka ta dadu. Amor ta plantadu, onestidadi ta plantadu, umildadi ta plantadu. É un karaterístika di karáter. Karáter di un ómi é kel ki abo bu ta produzi. Si bu produzi spinhu, evidenti ki é ka mangi, evidenti ki é ka papaia. Si bu produzi fruta, é fruta. Si bu produzi padja, é padja. Nton, pur isu ki N ta fla-u, nos nu ten ki muda es mentalidadi di dexa algen faze-u odja ki ael é tudu, abo é ka nada. Pamodi ki N ta fika un óra ta odja Zé Maria Neves ta pâpia? Zé Maria Neves ka pode ten un óra ta oja-m ta pâpia. Pamodi el ta atxa ma el é más sábiu ki mi? Ô mi N ta atxa ki el é más inportanti ki mi na nha vida? Pamodi ki N ta tra nha ténpu pa ke pa un monti bandidu i koruptu? N ka ta tra ténpu pa N xinta ku nha mudjer, pa N obi nha mudjer, pa N obi nha fidju, pa N obi un amigu. Pamodi N ta atxa ki kel ki kel bandidu koruptus di pulítikus ki nu tene un monti bandidu dentru di Kabu Verdi ki tudu bes é o mesma falésia, es ta ben Merka bu ta paga pa oa kume djuntu ku algen ki sa disgrasia bu país. Gentis, verdadi é pa papia. Nha si pamodi N ta papia si pamodi N ten konvikson. Ami é livri, ami é free. Pamodi N sabe kenha mi é. Bu opinion ka ta faze ninhun diferénsa na nha konportamentu, désdi ki N ka disrespeta-u, désdi ki N ka roba-u, désdi ki N ka debe-u, désdi ki N ka asalta-u, désdi ki N ka viola bu fidju ô N faze algu ki é kóntra lei. Má désdi ki N sta déntu di lei, ami é dodu na nha kabésa, sikrê bu ka gosta di mi. Ami bu opinion ka ta faze ninhun diferensa na nha transformason di nha pesoa, purki ami N ta ama nha kabesa antis di N konxe-u. Ami N nase na mi. Nton, pur isu ki N ta fla, kel-li ki é pa bu pensa na bu pesoa. Nunka ku valoriza bu pesoa pamodi kel otu algen ten nomi, ô sta na tilifoni, ô sta na internet, ô sta na tiktok, ta pensa ki é famadu. Famadu kuzê? Famadu na kuzê? Gósi li bu ta duense, bu ta ba ospital, kenha ki ta ba djobe-u? É bu fidju, bu mudjer, ô bu mai, ô bu família. Monti di algen ka ta ba djobe-u. La ku ta odja pamodi valor di bo é kel algen ki ba na kantu bu sta prisiza riba di kama. Kel-la ki é algen pa bo. Kel tudu algen ki bu ta diskuti, bu ta da ta Cristiano Ronaldo, Michael Jordan i Cristi i Messi, kel otu ta papia di Bob Marley, kel otu ta papia di kel-li, kel otu ta da pa bazofa, é artista kel-li, é prizidenti kel-li, é di ministru kel-li, é vereador di kanbra, é kel otu, é kel otu, é kel otu. Tudu ta kaba. Bu ta sta riba di kama duenti, ki ta ba djobe-u é kel algen asves ki nen bu ka sta spera ki ta valoriza-u. Pur isu ki N ta fla-u, bu valor ka sta na ken ki bu ta odja, bu valor sta na kenha ki abo é. Ka bu dexa ningen pô-u pa baxu, ka bu dexa ningen fla-u bo é ka nada, ka bu dexa ningen disrespeta-u, ka bu dexa nen algen di nha trabadju. Ami nha xefi, ami si nha xefi subi na stribu e disrespeta-m, N ta fla-l, Na, bo bu disrispeta-m, N ten ki disrispeta-u, pamodi bo dja é ka xéfi nes momentu. N ta fla-l omésmu kuza ki el fla-m. Omésmu kuza. Si el txoma-m di buru, kel-li kel-la, N ta fla-l, Bu ta txoma-m di buru? Agó, mi tanbê N ten ki txoma-u tanbê, pamodi bo ka rispeta-m. Abo ka, abo bu ka sta li pa bu txoma-m di buru. Xéfi di nha trabadju, el ta da, N ta da-l medu ki N ta leba-l tribunal. N ta fla-l ka N ta leba-l tribunal. Bu sabe pamodi? Pamodi N sabe ki Alex é Alex. É kel-li ki bu ten ki sabe di bu kabésa. Ka bu dexa ninhun ómi abandona-u. Si krê deta ku bo i ten séksu ku bo, ómi kriolu ten un tendénsia ki óra ki e deta ku bo, abo é lixu. Nau! Lixu é el ki ka sobe valoriza-u, ki ka sabe da-u valor, ki ka rispeta-u, ki ka tinha prujétu ku bo i krê sô deta ku bo. El é un prostitutu. É sin. Óras ki ómi fla, Mi N kustuma deta ku bo. Bu deta ku mi, má abo gó ka ta sirbi. Bo ka ta sirbi. Bu ka ten prujétu, bu ka ten nada pa mi, bu ka ten nun planu. Abo é un ómi zéru a skerda. Bu deta ku mi, ami N deta ku bo. Abo é kuzê gó? Ami N deta ku bo tanbê. É sin ki é pa bu responde-l. Kua fika ku medu, mi mudjer, mudjer ta fika mal. Nau, bu ta fla-l na róstu. Pamodi abo é algen, ka bu dexa ningen fla-u pa bo é ka ningen. É kel-li ki é sentidu di vídiu. Pur isu ki N ta fla-u, nos nu ten puder di transforma nos vida. É ka Ulisses, é ka ningen ki ta transforma-nu nos vida. Ki ta transforma-nu nos vida é nos i Deus. É sinplismenti kel-la. I bu ten valor. N ta para pa li, nhos diskulpa-m. Live kumesa di un manera, ba termina na otu manera, má kenha ki sta li na live, oji N ten serteza ki bo bu ta faze un reflekson sobri bu kabésa, sobri bu vida, sobri bu valor, di nunka ningen djobe-u, nunka ningen papia ku bo asin, nunka ningen mostra-u ki abo é algen, nunka algen, algen sénpri ta djobe-u pa interesi del. Má mi N krê pa nu djobe nos kabésa pa nos interesi di nu labanta nos pesoa. Kel-li é kuza más inportanti ki nu ten. Si bu ka valoriza bu kabésa, é ka algen ki sta ba valoriza-u. Ok? Thank you, thank you. Um beijo grande. A mim nunca se dorme. Ti Francisco ganha. Ti Francisco ganha. Ti Francisco ganha. Ti Francisco ganha. Francisco, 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 Francisco. Eu sei energia. Eu sei canto live que eu nele hoje. Eu sei na quatro live. Eu sei para mãe. Nunca pagado. É para mãe nunca pagado num centavo. Se es pagaba mi, N ka sa fazeba tudu 4 raiu, pamodi N ta bendeba nha trabadju. Pur isu ki tudu algen ki sta na kanpanha, ki ta faze kuza, ki sta pagadu, ki sta na koiza, ka muitu ben, es sta muitu bon, ma é un trabadju ki es sta ta faze. Ami di meu é voluntáriu, di meu kavalu ki ta kóre pa prazer e ka ta kansa. Nton ami é sin. Ami é kavalu ki sta ta kóre pa prazer, N ka ta kansa. Si es ta pagaba mi pa N fazeba live, N ka staba gastá kel ténpu li. Mo dja N ta fazeba un live, N ta fazeba. Mi oji dja N faze un, dinheru é sa paga. Manhan N ta faze más un, dinheru é sa paga. Na manhan, otra manhan ka ta da pa N faze, N ta faze dipôs di otra manhan más un. Pamodi mi N sta ta trabadja pa N pagadu. Óra ku a trabadja na un fábrika, xa N mostra nhos pa nhos ver diferénsa. Óra ku a trabadja na un fábrika, Ka ten dia di un dia o trabadja pa o ka panchi, pa o trabadja sen panchi, pa o fla no mi keli mi ki sa ta das nha dia. Bu ka ta faze kela nunka na bu vida. Se pamodi? Pamodi bu ta bai la pa bu trabadja pa bu pagadu pa bu ora. Ami li N ka sa pagadu pa ora, ka ten presu. Nton e pur amor. Nhos ki sta na nha live, nos nu sta djuntu no mesmu luta pa un Kabu Verdi midjor. Viva Kabu Verdi, viva Praia para todos, viva PAICV pa toma MPD puder, pa nu kaba ku MPD, porque kel é un virus ki nu tene dentu ki sta ta distrui nos pais. Thank you, thank you, Deus ku nos. Tchau, tchau, gentes. Tchau, tchau, Deus ku nos. Tchau. Sta txeu dimas. Oji goi djan djan bota tuadja. Thank you. Tchau, tchau. Veta, vou entra gosi li. Live li foi um live um loucura completo, um coisa espetacular. Thank you, thank you, Deus ku nós, gente. Tchau, tchau, Deus.